Kali, geubeudôh Abu Beureueh, geujak bak Soekarno. "Nak Soekarno, gata dikurong lé Beulanda lam peunjara Pulo Bangka. Kuyue peuteubiet bak Beulanda, dipeuteubiet keuh. Kupeuteubiet kah 10 teumasok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet," kheun Abu Beureueh. "Lheueh nyan kah kajak u Aceh, kajak ék presiden, gohlom sah presiden, meunyoe kah gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh." Geubeudôh Abuya Mudawi Aceh Selatan, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krieb geuklik Soekarno, geuwa Abuya Mudawi, barô iwoe lantik presiden. "Lheueh nyan kah watée jeuet keu presiden kah kajak lakée pesawat, kubi pesawat keu kah dua boh. Ilôn kujak keunoe, jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma kajok tugaih lôn nyak kupeubuet." Ijok u lah Medan keu Abu Beureueh Soekarno 3 thon. Maka Aceh Tapanuli saboh gubunur Aceh, gubunur militer Abu Beureueh, Tapanuli woe keunoe u Aceh. 3 thon dicok Medan pulang lé Soekarno, diyue cok lé PKI. Kareuna iyue poh Abu Beureueh meumaté, Abu Beureueh cukup berbahaya ureuëng. Soekarno geumeusumpah geutem poh Abu Beureueh. Tapi hanjeuet neupoh meunan, neupoh mental mantong, maka icok Medan pulang 3 thon. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé keulayi, geujak muprang keulayi ngon Indonesia, geuboh nan Prang DI. Prang DI. Nyan prang keuneulheueh mak. Abu Beureueh nyak kana reuncana geuneuk cok Aceh pulang, tapi geutham Abu Hasan Khalil, "Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée ka tho han tatem tagun bu. Jinoe kayée ka basah, Nyak Daud, breueh lom tatôb han céh lé tatagun. Beulanda watée woe keubah Aceh bak geutanyoe yue peuék bendera meuitam buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh lé kah, Nyak Daud? Maka han masak lé neuk tatagun bu." Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kali. Hana masak lé. Icok Medan pulang, sehingga Abu Daud Beureueh geuék u glé, ubé na ulama-ulama geuék u glé geuboh nan Prang DI, awai TI dudoe DI, nyan prang dudoe geuboh nan DI geuneuk cok Aceh pulang lé Abu Beureueh. Nyang na tinggai gampông Ali Hasyimi sidroe treuk. Ali Hasyimi ban geudeungoe beurita Soekarno keuneuk jak keunoe 10 lakée damé, Ali Hasyimi geucok sikin saboh geuék u glé. Trok keudeh geumeunumpok ngon Abu Beureueh, "Abu, neutreun. Soekarno keuneuk jak u Aceh, jak lakée damé, Abu bék lé muprang." "Hana kutreun, kuprang jih. Beungéh ku that-that icok Medan pulang. Jih kupoh," kheun Abu Beureueh. "Abu, sikin ka lôn mé. Meunyoe droe hana treun, nyoe sikin nyoe neukoh takue lôn," kheun Pak Ali Hasyimi. Geuduek Abu Beureueh. "Boh meunyoe kutreun peue teuma neujok? Le that neujok rahmat keu Aceh, Abu, boh ka jeuet kutreun." Maka geutreun lah Abu Daud. Pat dipreh? Di Ulée Lé, di gampông Lamteh, geuboh nan hanya Ikra Lamteh. Ikra Lamteh. Pat dipreh? I Lamteh, geuboh nan Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu Lam Teubang ngon tak malam nyoe geuteumeung kalon Soekarno geumeunumpok ngon Abu Beureueh bak ureuëng Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu Teubang ureuëng Muna Aceh. Ban trok Abu Beureueh kon geubri saleuem mak ateueh Soekarno, geuniek nyan aneuëk keusayangan Abu Beureueh. Soekarno aneuëk keusayangan Abu Beureueh, hana geubri saleuem bak Soekarno, geutanyoe lam mata. "Kah Soekarno lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kah ka peumalée ayah keuh. Kujok peusawat keu kah dua boh. Kupeuteubiet kah lam peunjara. Óh lheueh nyan kuikra kah beujeuet keu presiden, ka tem peungeuet lôn kacok Medan pulang 3 thon, ka peungeuet lôn bansa Aceh, maka kah kuprang keuh. Maka beungéh that-that lôn. Abu, lôn kujak keunoe, kon kujak meupaké, hareuem kumeupaké ngon droen Abu ureuëng syiek lôn. Lôn jak jok geulantoe, lôn cok Medan pulang, beuleubeh-leubeh, leubeh hebat nibak Medan. Peue teuma ka neujok tuléh Hasyimi?" Nyan, geuboh nan Ikra Lamteh. 10 boh poin geujok lé Soekarno nyang teungoh ta-alami jinoe. Nyang peutama, Aceh na hak otonomi. Aceh na hak adat dan budaya trok bak aneuk sikula, na hak ipeugét keudroe. Óh lheueh nyan kanun aneuk yatim. Hak ulama di Aceh lagée kheun ulama Aceh hana ikot campur peumeurintah, itu hak ulama. Kanun adat ulama teudong badan dayah. Óh lheueh nyan dijamin keuseuhatan, pre meuubat. Maka BPJS jinoe nyan bék kapiké tapeugah lé gubunur basa kon. Ata ijok lé Soekarno bak Ikra Lamteh jameun hana tamuprang hana jeuet tacok. Deungon tamuprang teudong badan dayah, kantô ulama, deungon tamuprang teudong ata kanun yatim, nyan ata ijok Soekarno Lamteh, meuhana peujuangan GAM baroesa, nyan han lahé, le that-that mantong gohlom lahé. Galak beh tapeulé ka tapeukaru lom. Maka pré mubat BPJS, tajok Sukarno bak Ikrar Lamteh, geubuleuen lé ureuëng meunan ulama baroesa, kamoe jok bak Irwandi Yusuf ngon Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad jok bak Bawandi. Han geuteurimong Bawandi BPJS pré mubat, bék, ku Yahya. Hai teubat, hai Wandi, nyan adalah pergub. Oh, meunyoe pergub jeuet. Maka geuteurimong lé Bang Wandi, Yang Mulia Bawandi Yusuf, geuteurimonglah ateueh nama pergub. Maka BPJS nyan kon ata geupeugah lé gubunur nyoe, ai tajok Sukarno bak Ikrar Lamteh jameun, beumuphom, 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 beumuphom. Maka peunteng that-that daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupaké ngon ureuëng carông. Tameungon ngon ureuëng bangai sampoe kiamat donya bangai, meupaké ngon ureuëng carông sigoe-goe, meudawa. Kupi watée iboh lam glah na saka na ié, kaco, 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 nyang beudôh mamèh. Nyang hana peureulée kaco jeuet ié tok. Beutrok tingkat nyan, aneuk muda tangse bék bangai. Inoe nanggroe peujuangan. Nyan lahé jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh. Linto geuwéh malam baroesa. Linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, ya. Makna jih linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, geuboh nan linto geuwéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh nyak. Nyan bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata ureuëng PA, ata seuluruh bansa Aceh, PDI, PAN, Golkar, hana beuna peunteng mandum nyan bintang buleuen ata kah, kon ata GAM. Beumuphom trok bak tingkat nyan. Geupak that-that lôn mak trok keunoe, hana teujalok lôn sagai, lagak that-that geupeugét podium lé panitia bak binéh jalan rayeuk. Lôn pike-pike bunoe ureuëng meukawen peulaminan, kana gamba-gamba nyoe pat, kana podium indah that-that lé pajangan ka timoh babak bungong, kana lampu-lampu klap-klip layar tancap. Mungken bak geupike-pike lé panitia Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka tuha mak, 68 ka umu geuh. Ureuëng ék tuan lam pakai ija blek-blek, leubeh blek-blek podium geupeugét lé panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala kepada aneuk-aneuk tanyoe pemuda gampông Kubon Nilam. Karena teuingat lôn tuan na mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông karena mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Na ié dua na? Oke. Ureuëng syik lôn tuan bandum nyang lôn tuan muliakan. Ulôn tuan dakwah peurtama malam 12 Rabiul Awal di Garot, meunasah Meuseujid Gampông Aré. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Bayeue Langsa. Malam nyang keulhée lôn tuan dakwah di Juli Bireuen. Malam nyang keupeuet lôn tuan dakwah Calang Aceh Jaya. Malam nyang keulimong lôn tuan dakwah di Aceh Utara. Malam nyang keunam Teunom Aceh Jaya. Keutujôh, keulapan lôn tuan dakwah di Meunasah Raya Trieng Gadeng, Pidie Jaya bak gampông lôn tuan. Malam baroe lôn tuan dakwah nyang disinan di gampông Uke. Malam nyoe keunoe lôn tuan dakwah. Jeumeulah leubeh kureueng lôn tuan langkah dakwah 24 boh meunasah ka malam nyoe, teumasok malam nyoe malam keu-24. Hana pri-pri malam. Thôn nyang ka lheueh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh di Cirebon, Jawa Barat. Lôn tuan dakwah seumalam di Cirebon, 4 malam lôn tuan di kota Cirebon. Sigohlom nyan lôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat, undangan masyarakat Aceh. Sigohlom u Cirebon geuundang lôn tuan lé mahasiswa Jakarta, mahasiswa Aceh, lôn tuan dakwah di asrama Foba Setiabudi, kota Jakarta. Sigohlom nyan geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh u Batam. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Watée meuninggai Wali Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat. Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, dan di Keramat nyang ulôn tuan dakwah. Ulôn tuan kalon dalam thon nyoe mak dakwah Maulid cukôp jiôh beda ngon thon nyang ka lheueh. Ulôn tuan dakwah di Kuta Pajar, bak dayah Abun Hasbi Kuta Pajar. Ulôn tuan kalon le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Malam barosa lôn tuan dakwah daerah Aceh Jaya leubeh le ureueng inong ngon ureueng agam deungoe dakwah. Beuklam lôn tuan kalon daerah geutanyoe ramé that-that ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Ho saja lôn tuan langkah leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Ulôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin. Leubeh le ureueng inong jeuet keu perawat daripada ureueng agam. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula, le ureueng inong jeuet keu guru di rumoh sikula. Ho saja lôn tuan langkah leubeh ramé ureueng inong mi dan ayah. Alhamdulillah, prestasi ureueng inong ka na keumajuan mak. Nyang na ramé ureueng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama di rumoh sakét jiwa, nyang keudua lam peunjara. Nyan ramé that-that ureueng agam. Tapi alhamdulillah malam nyoe walaupun geupeugah lé Teungku Geuchik sinoe 85 boh KK, teumasok ka ramé mak malam nyoe saduek ureueng inong ureueng agam. Dan peunah lôn tuan langkah jak dakwah keudeh u Parang Sikureueng di ateueh Awe Geutah Matang Geulumpang Dua, 26 batée di Kota Matang u dalam lam gunong, disinan 40 boh KK jeumeulah masyarakat. Aneuëk muda 9 droe woe sagai sinan. Keutua tuha peuet 28 thon siteungoh umu geuh nyan disinan. Tapi alhamdulillah geupeugét podium dakwah mak di teungoh-teungoh ie, ie tadi u blang, di teungoh-teungoh kulam ie geupeugét. Indah that-that mak dan ayah. Ramé bak teungoh disinoe mak keutimbang bak teumpat-teumpat laén tuan langkah. Tapi mudah-mudahan malam nyoe mi dan ayah beugeubri manfaat lé Allah walaupun dalam keuadaan ujeuen mak hana trép lôn tuan dong di hadapan ureueng syik lôn tuan bandum. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan teuleumong dalam acara dakwah memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sak ngon droeneuh sinoe mak. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong, pat geuteumeung lé panitia teungku geuthat-that reuhiek ka. Reuhiek that-that teungku pat geuteumeung lé panitia. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mak tinggai lôn tuan di Banda Aceh. Saban that-that lagée teuhôi nan manok Australia. Nan sagai manok nyan di Australia, tapi hitoh kon Australia, empai Trienggadeng. Ulôn tuan lahé di Meulasah Sagoe, Trienggadeng, Pidie Jaya. Bak gampông nyang dipok aneuëk muda lé Sepati Star keutika peugét podium Maulid, keutika Maulid. Nyang jaroe luwa bak moto saboh nèk ngon lôn tuan dan saboh nèk ngon Abi Nasruddin Jeunieb. Teumpat tinggai lôn tuan saat nyoe mak di Kota Madya, Banda Aceh, Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman. Jabatan lôn tuan Imum Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Kota Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Nyang keudua, lôn tuan Keutua Muna Kota Madya Banda Aceh, 9 boh keucamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Keutua Muna Kota Banda Aceh. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe ulôn tuan dong di hadapan droeneuh mak lôn lakée meu'ah han trép ulôn tuan dong, kareuna lôn tuan leulah that-that hana pri-pri dakwah tieb malam. 25 boh meulasah treuk nyang gohlom lôn tuan langkah, u Pulo Aceh, u Sabang, trok Kuala Leuge, Peureulak. Mungken hana trép mak lôn tuan dong di hadapan droeneuh dalam rangka memperingati Maulid. Nyang keudua, mak lôn lakée meu'ah bak droeneuh, bak lôn peugah haba treuk kadang hana saban bahasa mak, bahasa lôn ngon bahasa droeneuh. Kareuna bahasa Aceh le that beda-beda bahasa. Tabeudôh tajak keudeh u Gayo geutanyong lé ureuëng Aceh Teungoh dalam bahasa Gayo, "Seulogeh ko kini, Win?" Jawaban jih, "Mané, Ama." Nyoe basa Aceh pajan trok keunoe nyak, "Baroe, Bapak." Mané dalam bahasa Gayo, baroe dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kaya geuneuk peugét geutamé. Beda bahasa. Ban banyoe lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh, mak. Di Aceh Barat na saboh gampông cukup pantang takheun boh piek, meunyoe takheun boh piek beungéh ureuëng inong. Aléh peutra bak ureuëng inong boh piek ilôn hana muphom cit. Meunyoe takheun boh piek meukrok-krok ureuëng inong teungku kon-kon geupeugah keunong malée ateueh keudeh. Kheun boh piek. Peutra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Meunan sibahasa lôn tuan teuhaloh bak lôn tuan peugah, gasa bak droeneuh nyang deungoe lôn lakée meuáh, lagée bahasa ureuëng mukat Sie Kaméng. Tabeudôh tajak bak ureuëng mukat Sie Kaméng, itanyong lé ureuëng mukat Sie Kaméng, "Teungku peue kaméng?" "Hai keupeue kakheun kaméng kah keu kon peue sie kaméng teungku pajoh?" "I bapak peue leumo?" "Hai keupeue kakheun leumo kah keu lôn peue sie leumo pak pajoh?" Ureuëng mukat Sie Kaméng geutanyong kaméng geutanyoe kon geukheun kaméng, peue neupajoh sie kaméng, nyan bahasa ureuëng mukat Sie Kaméng. Meunan sibahasa lôn tuan malam nyoe haloh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, lôn lakée meuáh mi dan ayah pribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab Janah jilid 3 neupeugah lé sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe saja dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasat bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dubnan le fahla mak tajak deungoe dakwah memperingati Maulid. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe mak neupakék limong boh D, limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhée deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan, binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée bak dayah han geupatéh amanah gurée, na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh nyang ka trok keunoe mak beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Makna ureuëng binasa iman mak ureuëng peukho. Ureuëng peukho. Cuntoh lôn peugah peukho saboh. Sidroe ureuëng inong bak geulop tika éh meureumpok pijét diyueb tika éh. Ban meureumpok pijét diyueb tika éh peue geukheun patot ka hana teungeut keu simalam beungoh geutat-that jai pijét asée di luh kée simalam beungoh trok bak neumanyak meucéng-céng simalam beungoh. Neucok pijét meuneupunyie teuk, óh lheueh neupunyie neucom. Óh lheueh neucom peue keu geulék ku cukôp khém lagoe bée pijét nyoe. Boh ka tateupeue bée pijét cukôp khém keupeue tacom. Keucuali bée pijét Banda Aceh, bée minyeuk angén, bée pijét inoe Tangse, bée minyeuk wangi, man jeuet neucom. Ha, kan ka tatuoh bée pijét keupeue neucom. Tanyong keupeue neucom, jipoh hana kucom, lé gata teucom meucom keudroe. Nyang geuboh nan peukho. Kareuna adat geutanyoe Aceh na mak poh pijét com bée, poh gutée, sika adat Aceh. Ilôn watée muda-muda meu-eu gutée ngon Ibrahim dua lôn. Watée meureumpok ma gutée lam ulée peue meukeun, tiep meupingkong, nyoe ma jih. Nyan, nyan hana reuncana meukheun, teukheun, meukheun keudroe, nyang geuboh nan peukho. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, ban bék jeuet keu ureuëng peukho. Jadi neuduek neudeungoe dakwah neuamati beubeutôi-beutôi mak. Kareuna geutanyoe meunoe mak, na peuet macam ureuëng udeb bak rhueng donya nyoe. Ureuëng na peuet macam. Teuh peuet macam, nyang peurtama waras tapi hana normal. Nyang keudua normal tapi hana waras. Nyang keulhée waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras dan hana normal. Ureuëng waras hana normal, gobnyan sehat, tapi hana normal, na beuban geuh. Na beuban. Cuntoh, ulôn tuan watée dakwah Ahmad Diwi jameun di Trienggadeng, ulôn tuan tukang protokol. Jak keumeuntar bak jalan. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung Desa Sagoe, kami adakan dakwah memperingati Maulid Teungku Ahmad Diwi di Aceh Timu, ini neujak beramai-ramai. Lheueh lôn peugah haba lôn na 15 minét geukheun di supir moto, po moto, "Aziz, kaci sie kah sampéng kajok mic bak kée hawa keuneuk peugah haba bak mic that," po moto. Rupanya po moto nyan hemat na beuban surat moto. kamoe tapatéh kupeugah bak gata. Di Abu Aneuk Miet peue tapeugah akai hana ubah-ubah tapatéh. Nyang ka geujak lhée uroe lhée malam HP-HP kée ka geumé musang priek nyang hana geuwoe-woe habéh sakét até ku. Nyan na beuban ku bak kuduek. Nyan meunan droe nyang ka trok keunoe mak, nyang ka trok keunoe bék na beuban. Kana geupeugah lé ulama nyang karang kitab kuneng, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyang keujeuet droe maka trok keunoe mi dan ayah, bék na karena-karena lawée neudeungoe dakwah beubeutôi-beutôi dakwah nyan jeuet neupeugah bak gob singoh óh uroe, óh singoh beungoh neupeugah bak aneuk cerita lam dakwah, bak tajak beuet tacerita bak aneuk. Bék salah peugah. Bék lam sidroe ureueng inong gampông lôn tuan jameun mak geujak toh ék lam uteuen. Ata lôn peugah nyan lôn lakée meu'ah bacut mak. Toh ék ureueng jameun ngon toh ék jinoe hana saban nyan. Kamoe jak toh ék jameun barjih dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh ék. Kana WC geupeugét liah mé kamoe lam uteuen. Lam bak keumiki yub bak u padub bak seukée geupeugét WC geuboh nan bagan. Lawét rumoh canggih lawét nyoe toh ék ka lam rumoh. Lam rumoh ka tapeugét WC. Inék geutanyoe watée sakét ék dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh ék keudeh lam bak keumiki. Itanyoe jinoe dari uteuen taplueng rumoh tajak trang ék. Di ureueng inong teungoh seumula i blang, geuplueng keucawah-keucawih bak teueng, "Hai ma si Rabiah, gata peue taplueng?" "Alah, cupo meutuwah ka bunoe ka iputie pruet ku lhée goe neupatéh meuho tajak, kun jak woe rumoh siat peubuet kun jak toh ék." Itanyoe dari blang teungoh taseumula taplueng rumoh tajak trang ék. Di nék nyoe dari rumoh geuplueng u blang geujak toh ék jameun. Imacu insya bak lôn tuan na mak geujak toh ék lam uteuen padub bak seukée nan yub bak u. Mangat that toh ék jameun mata ucong u tangieng teupée grop-grop keudroe tideh. Teungoh mangat geutoh ék hana teujalok geutitubet carapée, rrrr, tubet carapée rot keue geuh. Geubuet pingai-pingai geubeudôh geuplueng geuwoe keudeh rumoh. Geutanyong lé macu beusa, "Hai peue gata taplueng lagée na ureueng lé meuha-meuha teukeudeh?" "Alah, cupo meutuwah gét that gura hantom peureunah lam kaka neuteuk kutoh ék tubet carapée." Astagfirullahalazim, ikée ka tuha kadang kudeungoe ureueng toh ék tubet carapée. Adak meudeh macu beusa kon geutanyong horek tubet. Ka geujak peugah bak gob, "Sincah kée baroesa toh ék bit tubet carapée teuh, oh ku pakilat punggong jih, jih." Imacu incah geutoh ék tubet carapée ka rot punggong rot keue geuh. Meunan cit sidroe aneuk mat neujak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh, deungoe dakwah beuna peuneutôh beujeuet tapeugah bak gob. Nyan, malam nyoe tadeungoe dakwah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyak meupat bah lahé Nabi, bah Maulid Nabi, mak phon takheun ayat saboh. Nyak tateupat pakon geupeugét Maulid. Pakon geupeugét Maulid. Lam kitab suci Al-Quran geuamanah lé Nabi Isa alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nyan dasar phon geuyue lé Nabi Isa. Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku sesungguhnya diutus oleh Allah untuk menjadi nabi bagi kalian semua. Yang kedua, lôn geupeutreun lé Allah untuk geujak bri thée bak gata, geuyue jak benarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, yaitu Taurat dan Injil. Nyang keulhée, geupeutreun lôn donya nyoe lé Allah, geuyue amé beurita geumbira keupada gata. Geumbira basa Aceh peue mak, kheun khém-khém. Nyoe lagée nyoe geumbira nyoe. Nyang makna geumbira nyoe lagée nyoe hai. Tapeugét khauri mulod beuna uroe taundang jamé tameuseulaweuet beureuek rayeuk. Sallu 'alan nabi walau kana birraya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun cirét rukung. Sallu 'alan nabi walau kana birriya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun deungon ria. Poh kipaih basa jameun. Nyan makna geumbira, yang bahwa setelah aku nanti akan lahir seorang rasul yang bernama Ahmad, amanah Nabi Isa alaihi salam. Maka tapeugétlah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan na nyang tanyong bak ulôn tuan, mak hai teungku, man pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana peugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi, si pakon hana mulod Nabi Adam? Bahkan lam seurati Aceh pernah geukheun lé Syekh Amphon Maé dalam bahasa Padang, Mungken droeneuh mak teuingat lé seurati jameun, Syekh Amphon Maé dari Lhokseumawe. Kiban geukheun lé Syekh Amphon Maé. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan kata-kata Syekh Amphon Maé dalam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hantom peunah geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon iéleumé manték, iéleumé akai. Di Aceh watée geuneuk cok bijéh, saboh-saboh boh kayée geucok keu bijéh, geupeutuha lé beugét ruek. Watée ka tuha, geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek. Ha, apabila ka geuneuk cok boh kayée ka tuha geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geukheun uriek? Di u ka riek jih. Hana geukheun ruek. Dan deh boh pineung ruek, boh pala ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, u ruek. Pakon geukheun nyoe u ruek? Pakon geuboh nan uriek? Han jeuet geuboh nan nyoe u ruek. Leubeh awai geukueh tanoh u ruek ureuëng maté tuha jih. Maka geuboh nan jih u ruek, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét maulid Nabi Adam, pakon geupeugét maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati maulid mi di Aceh 4 buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, 4 buleuen meuturot-turot geupeugét memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seubab-seubab geupeugét maulid di Aceh mak, kareuna hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah. Tacok rot Ali bin Abi Thalib lé sidroe. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Dari Maulana Ishak melahirkan seorang, Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, geutanyoe tujoh boh keuturonan deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh seubab-seubab tapeugét maulid. Neukalon nèk geutanyoe jameun geupeurunoe aneuk miet jameun na teuingat geupeudong aneuk miet ileuen. Bèk gadôh seujarah. Geupeurunoe meu'èn meupét-pét jameun. Geupeututhon jaroe aneuk miet, geututhon jaroe aneuk miet, trok meutujoh jaroe aneuk miet, lôn tuan masôk roh meu'èn pét-pét jameun. Kiban geupeurunoe lé ureueng tuha. Camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu leubu jak pét, soe na teuingat. Nyan meupét-pét tum jameun geuboh nan. Geupeututhon jaroe aneuk miet trok meutujoh droe aneuk miet geupeurunoe. Ci kheun nyan, camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu leubu jak pét. Nyan geuhon that makna, mak. Camci bibit peumilu peumilet, nyan peumilu peumilet kana ta, ta dua boh titik geuboh nan peumilet. Padahai peumilu peumiléh, pemilihan umum. Peumilu pemilihan umum. Tampok di meusu, ureueng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Presiden tampok, menteri tampok, gubernur tampok, bupati tampok, camat tampok, mukim tampok, geuchik tampok, teungku imum tampok, kadus tampok, tampok di meusu, ureueng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Geutanyoe rakyat han jeuet peugah haba, na hak nyang peugah haba, bèk geuyah peugah haba lé ureueng nyang han jeuet peugah haba. Tampok di meusu, ureueng rayeuk jeuet peugah haba. Itanyoe watèe lam konflik tampok seungab maka keumah ureueng Aceh dum, tampok binan tampok seungab mandum, wa meukeubah maté ureueng Aceh. Nyan, tampok hana geutem meusu. Tampok di meusu, leubu jak pét, geutanyoe jak éh. Darurat militer hana teubiet poh 10 malam, geupeurunoe lé ureuëng jameun mak bak aneuk miet, bék gadôh seujarah di Aceh. Na saboh treuk hana that kutijeuet kheun bak keuneuk lheueh neukheun lé droeneuh treuk beuh. Ha, geuboh nan ureuëng jameun. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh. Amban putôh taloe idong geusambong, nyan hana kutijeuet kheun. Neukheun lé droeneuh nyan. Nyang geuhon that makna nyan. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh, awak GAM baroesa mak peujuangan, nyang ikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh, tajak intat makanan keu umah ma teuh ipoh di teuntra. Maté teuh, han jeuet intat makanan, nyan lampôh soh. Amban putôh taloe idong. Hana hubungan mak ngon aneuk, iwoe aneuk nyak beurangkat neuk bék kadang lé meutuwah. Baroe balek jak teuntra rot keu rumoh meutuwah, eu bék kapeugah-peugah bak gob lôn ma kah. Ilôn hana kumaku keu kah aneuk keu meutuwah, meunyoe iteupeue kah aneuk lôn maté, lôn ipoh aneuk nyan putôh taloe idong ma. Beumuphom. Nyang keujeuet bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntra, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Leubeh-leubeh lom mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Karena mubazir. Mubazir muphom. Roh bu watée lé meunasah hana habéh khanduri. Nyan mubazir, hukumnya haram. Ilôn watée mulod mak lôn meudoa beu le aneuk miet pajoh bu lam meunasah nyak le roh bu. Meulikot jamé woe geubeudôh Teungku Maé ngon Teungku Maun geupeutamong peujampoh lam meunasah geuron bu geupeusapat. Boh reuteuk teuco, boh keuntang sama lado, boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, diteuleung manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleung, geupeusapat lé Teungku Maé ngon Teungku Barahim geuron, geuron geuboh lam pangkréh kroh. Geupeusapat bu nyang roh-roh pajoh lam nimiet lam pangkréh kroh geupuwoe rumoh geubi keu manok geubi keu iték. Di iték sidai pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, laén that lagoe uroe nyoe hantom meurokon teuk bak boh droe teugeubri keu droe teulom. Teuleueng-teuleueng droe teugeubri keu droe teulom peue bala lé uroe nyoe. Iseuôt manok mulod hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir horot apa? Lagée meulasah ulôn tuan meulasah sagoe mak mie lhée uroe lhée malam hana iwoe-woe piah seutôt meulasah. Bang kuat seutôt mie lôn mie agam sabab bulée dicak i meulasah hana iwoe-woe. Rupanya le that teuleueng keuet mulod. Uroe keupeuet meutrok tasée meudimupaké asée ngon asée kheng khung kheng khung. Bak surah tanyoe ikheun keu mie, nyoe bée buet sikrek haba na kapeugah kah mie, ha? Peudai lé acara uroe nyoe, ikheun lé mie mulod hai asée hai. Di asée nyan mulod hana muphom. Trok bak asée rahmat nyang hareuem horot apa? Hana hareuem mak memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe mak wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid meujampungan mantek. Maka tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan na mak teuingat watée ubit-ubit lôn boh jih. I Jeunieb. Kana lahé ulôn tuan jeuet Jeunieb, umu 17 thon woe Trienggadeng. Na lhée droe ureueng inong bak ulôn tuan watée geuhayôn aneuëk geubeda-beda. Nyang sidroe Mi Habsah geuhayôn aneuëk geuh. Mi Habsah geujak beuet bak Abu Wahab Jeunieb yah Tusop 12 thon. Lheueh geumeukawen Mi Habsah lahé saboh aneuëk agam. Geuhayôn aneuëk 7 thon, hana tom peureunah lôn deungoe geuhayôn aneuëk dalam bahasa Aceh. Seulalu geuhayôn aneuëk deungon bahasa-bahasa Arab, nadam-nadam dan syair-syair. Mi Habsah meuhayôn. Irama jih meunoe geuhayôn aneuëk Mi Habsah lôn tuan mantong teuingat lôn. اللهم ذا السلطان العظيم وذا المن القديم وذا الوجه الكريم ووالي الكلمة التامة والدعوة المستجابة. عاقل الحسن والحسين، وعين القدرة والناظرين، وعين الجن والإنس والشياطين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. Nyan mi Habsah geuhayôn aneuk 7 thon nyang geukheun bak hayôn. Inék Maryam di meunasah ulée Raboe geuhayôn teucoe. Rukon 13 mak geuhayôn teucoe ngon rukon 13. Kiban cara geuneunadam rukon 13, karangan Teungku Chik Tanoh Abée. Geukheun bak geupunyueng teucoe, keu 7 thon cara geuhayôn teucoe. Faidah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Faedah duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyeut jeuet tajaweueb malaikat, tahiyeut akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureutib duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh 13 geubri faedah di dalam seumbahyang, geupeuwajéb beutada beusakét hana alasan. Nyan rukon 13, Nek Maryam balong geuhayôn teucoe keu 7 thon nyan tieb beungoh geukheun bak hayôn teucoe geuh. Inék Buntok di meunasah Lueng Teungoh Jeunieb geuhayôn teucoe geuh. Laén lom geukheun teuntang hai Nabi geukheun bak teucoe keu 7 thon. Aneuk Nabi uneuk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong uneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong uneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Buntok bak lôn geuhayôn teucoe keu 7 thon nyan geukheun bak geupunyueng teucoe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, aneuk ureuëng Aceh jameun 7 thon di éh hayôn, kai teusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, soe-soe nan aneuk jameun. Kai teusoe. Aneuk miet jinoe hai mak 12 thon, tajak intat bak gurée, bak gurée langsong geupeunoh aleh ba. Di aneuk jameun aleh ba ta sa sampoe Fatihah ka jeuet di rumoh gohlom taintat bak gurée. Kai teusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, aneuk jameun. Jinoe bék tatakheun di teusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Malam nyoe keuneuk peugét lotre siat lé saban lagée malam baroe. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong nyang tingkat glah 3 SD nyang nan Hendon ngon Zainab? Salamah pih jeuet cit. Ataupun Khadijah pih jeuet cit, cit teuh peudiyong saku neujok hadiah na pakai ngon pat. Cit that. Na. Na, na, na. Hana, hana. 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 Macam donya inoe lagée nan meuto, Damri lagée nan meuto. Nan-nan agar-agar powder, nyang teupeu-teupeu nan, Nova. Ya, hana kateupeue Ati, Aan, nan, nan, nan. Hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Bukan jeuet cit. Aneuk agam pih jeuet cit. Soe na lam kawan nyoe aneuk agam nyang tingkat glah 3 SD nyang nan Hasyim ngon Kasim, 400 sidroe-droe. Na, na lam kawan nyan. Nyang nan Hasyim ngon Kasim. Hana, hana barang lé. Nyang keujeuet hemat peunteng that-that tapeugah memperingati kelahiran Nabi. Meunan hana lé lagée nan aneuk Nabi. Malah hamil pertama lam kota-kota lawét nyoe bang, teukeudi lahé sinyak peurasaan lôn sinyak agam bang. Teukeudi lahé aneuk phon bang, neuboh nan nyang beugét bacut beurôh nan droe meunan nan lôn jeuet bang. Kiban cara beurôh nan gata ngon nan lôn roh, hana kuteu'oh ikei. Hai nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramlah neuboh ju Uram. Hai Uram ka Umar Ramlah, ureueng rayeuk Uram meutrön. Hana lé lagée-lagée nyan, nyang keujeuet peunteng that-that mat tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon lé ureueng jameun meuintat linto barô, mantong hana saban ngon intat linto barô jinoe. I kamoe intat linto barô jameun hanya malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari nyoe intat keunoe gampông Keubon Nilam mak. Trok linto barô poh 11 malam, poh 1 malam kamoe duek peulamé jameun. Hana saban lagée linto lawét nyoe. Meupakon teulat that Teungku, ipreh aneuk muda gampông Nilam 100 meter jiôh rumoh dara barô. Meuhana calon ureueng beureunon bi saleuem han trok linto barô teupeulamé. Saleuem bukon lagée saleuem lawét nyoe, saleuem kamoe jameun. Saleuem kamoe jameun meunoe nyang intat linto barô. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja alaikum salam. Salam alaikum syedara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi, meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe teungku bak kamoe na. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang hati linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang hati. Nyan saleuem ureueng beureunon. Ibeudôh aneuk muda gampông Keubon Nilam isambot taleueng mak cukôp that-that indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja alaikum salam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan isambot saleuem mak di aneuk muda gampông Keubon Nilam indah that-that. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah kon ayue jak bak peulamé. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh peulaminan nyan lintat linto barô jameun. Lheueh seumayang Isya beurangkat. Inoe ka diubah, ipeugét adat lawét nyoe, lawat lawét nyoe diubah ipeugét uroe. Beudôh linto barô dari Beureunon intat keunoe gampông Keubon Nilam, trok linto barô paih siteungoh 12. Dan kadang atô idang di luwa tamong linto barô bak rumoh dara barô paih poh 12. Geuteubiet Teungku Geuchik, ureueng inong geulakée u dalam 15 droe, ureueng agam, ureueng inong u dalam 15 droe, ureueng agam meunan meulimong droe, teungku tokoh-tokoh mantong kana rumoh seumpit laén pajoh khauri bak tenda. Lheueh pajoh khauri seurah teurima linto antara gampông linto ngon gampông dara barô, urosan geuchik seurah meunyeurah. Aneuk lheueh seurah teurima linto barô, cok linto barô, mé keudéh ateueh peulamé. Peulamé pih hana saban lagée jameun lé. Peulamé jameun kamoe hai mak dalam kamba keudéh rumoh Aceh geupeuék u ateueh, lam kamba lam rumoh inong. Inoe peulamé ka uleuen, ka uleuen. Dara barô jameun kamoe meupot ngon kipah, inoe kana kipah angén. Hana saban lé. Dara barô jameun geupeungui lé Nek Bunthok ngon Nek Meriam, inoe bak Cina taabloe pakaian. Boh langgôi ka lheueh na ipeugét bak gob, ipeukan, ipat tinggai tapasang lagée ban Vespa treuk. Jameun boh langgôi droe dara barô ka beda. Teurimong linto barô paih uroe. Cok peuduek ateueh peulamé keudéh uleuen, ka geutamong Nek Bunthok ngon Nek Meriam geujak peusijuek. Lheueh peusijuek, peusijuek, sinan dara barô ngon linto barô ka trok tukang foto, foto, foto lah. Gantoe pakaian lhée goe, peutama adat Minang, keudua adat Jawa, keulheueh adat Aceh. Teungoh foto-foto deuh tadeungoe di meuseujid mak geubang leuho, geubang leuho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, mak na aneuk dara barô gampông Nilam nyoe teungoh duek peulamé geubang leuho, dikheun bak linto, "Bang, jéh ka watée seumbahyang leuho, bék lé taduek ateueh peulamé, bang, nyoe donya jéh akhirat, jak tatông seumbahyang, taseumbahyang leuho ilée, lheueh seumbahyang leuho taduek lom ateueh peulamé." Na mak dara barô meunan sinoe? Hana. Hana. Saban lagée bak lôn cit sideh. Meunyoe na dara barô jak seumayang luhôi lé duek peulami lom treuk, kée lakée péng bak peumeurintah Aceh saboh miliar keu dara barô nyan, pih kukheun kée sigoe-goe. Nyang keujeuet hanya taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama, gohlom teuntée seunang ulama ka geuwoe bak Allah, beukateusoe po nanggroe nyoe. Nyang peudong adat beukateusoe. Nanggroe Aceh nyoe po nyak lhée droe, lhée droe. Toh-toh lhée droe. Nyang peutama tuanku, sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon, uleabalang. Nyang keulhée teungku, nyan po nanggroe Aceh nyan. Meuleset reugeunareh ureuëng nyan pih talét ma saboh-saboh. Hana peue tameudong lé, hana peue tapeudong partai nyoe partai jih. Tapeudong partai nasional, tapeudong partai Aceh, tapeudong partai PAN, tapeudong partai Golkar, hana peue peudong. Meuleset daripada amanah lhée droe ureuëng nyoe, Aceh phak mai. Kareuna po nanggroe nyoe lhée droe. Nyang peutama tuanku sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon. Nyang keulhée teungku, seutiap ku bak ujong nyan raja. Seutiap ku nyan raja. Man ulama toh teungku, ulama abah, abon, abana, abati, abu, abi, walid, tu nyan ulama. Lé ulama ramé-ramé nyan geupiléh ureuëng teuhoreumat sidroe untuk meungon ngon raja, geuboh nan teungku, tingkat lôn malée aku ikheun teungku. Nyan po nanggroe Aceh nyoe meutuwah beukateupeue. Meuleset daripada amanah ureuëng nyan pih talét ma saboh-saboh. Nyang keujeuet geutanyoe hana peue teupanceng nyak ngon damai itu indah. Damai itu indah ngon beutôi-beutôi indah damai. Alhamdulillah indah. Nyang beureukan kadang-kadang di geutanyoe na nyak, tajak u glé hana teujeuet lé. Deungon na damai ka indah, TNI, polisi, ureuëng GAM jeuet duek saboh meuja jieb ié lam warong indah. Nyang keudua tajak u Medan hana lé peuriksa KTP. Alhamdulillah Aceh ka damai. Ka damai Aceh. Teutapi bék asyik deungon damai itu indah. Payah tabalek sigaga, sigaga mak hanjeuet damai itu indah. Payah tabalek, indah itu karena mau berdamai. Bék damai itu indah saja. Indah itu karena mau berdamai. Yang indah apa? Harapan ulama-ulama Aceh nyoe beubeutôi-beutôi indah Aceh. Bukan saja silaturahmi. Nyoe jameun Soeharto bri koran masuk desa, nyoe ka lé desa masuk koran. Jameun Soeharto koran masuk desa. Jinoe koran desa masuk koran leubeh indah. Jameun Soeharto ABRI masuk desa. Iyo teuh. Jinoe desa masuk ABRI, aneuk Aceh tamong teuntra. Meunyoe jameun Soeharto, mari kita memasyarakatkan Islam, mengislamkan masyarakat soe göt. Daripada mengislamkan masyarakat, leubeh göt memasyarakatkan Islam. Jinoe ka beurubah. Jadi harapan-harapan damai itu indah. Yang indah itu apa? Beubeutôi-beutôi trok bak agama beuindah. Kareuna lheueh damé Aceh na nyak, lheueh damé Aceh baroe jih, geuundang ulama lhée droe lé wali luwa nanggroe. Nyang jeuet peugah nyoe lôn, lôn nyang jeuet peugah. Lheueh damé Aceh nyoe geuundang wali, geuundang ulama lé wali luwa nanggroe lhée droe, nyang undang Hasan Muhammad di Tiro. Peutama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu Tumin Blang Bladeh. Nyang keulhée Abu di Paya Pasi, nyan lhée droe ulama geuundang lé wali u luwa. Lôn keutua Muna muphom. Muna muphom. Trok keudeh lam keuadaan malam u Sweden. Geuseudia kamba dua boh. Nyang saboh kamba Abuya Muda Wali, Abuya Muhibbuddin Wali meugabong ngon Abu Tumin Blang Bladeh geuéh. Nyang saboh kamba treuk na kamba, saboh kamba treuk geuéh Abu di Paya Pasi, Abu Wali Paya Pasi. Poh 7 beungoh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Wali ka siap geupreh untuk pertemuan dengan ulama Aceh." Geuseudia kursi lé wali limong boh bak saboh kamba. Dua boh kamba soe, nyang saboh kursi geuduek Malik Mahmud Al-Harithan, wali jinoe. Nyang saboh treuk Almarhum Hasan Muhammad di Tiro, tinggai kursi lhée. Geuduek Abu Tumin Blang Bladeh almarhum saboh. Saboh kursi treuk almarhum Abuya Muhibbuddin Wali. Sidroe treuk tinggai ureuëng nyan Abu di Paya Pasi geuduek saboh. Iteubiet narit lam babah wali hana panyang. Kata-kata wali, meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, nyan bahasa wali. Berarti Aceh beumaté ma hana lakée damai. Meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, lôn hana jeuet kuwoe lé sigohlom ku-undang droeneuh keunoe. Neutulông peugét peusiapan di Aceh, lôn keuneuk woe u Aceh, kheun wali. Peue peusiapan wali? Nyang barokon lam glé nyang taboh nan kadhi. Neutulông yue treun keunoe gampông, yue meusaboh ngon ulama dayah. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan kata-kata wali. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah nyang barokon kadhi lam glé. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah, nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah, amanah wali. Nyang barokon lam glé neuboh nan AM. Neuyue treun keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon peumuda-peumuda Aceh, nyak jeuet tapeudong daulat di Aceh. Nyan rahmat, damai. Geuwoe ulama nyan lhée droe keunoe, nyang kadhi barokon lam glé, geuyue treun geubalek nan geuboh nan Muna. Nyak ka teupat Muna hai nyak. Bék kapike peutra-peutra Muna nyan. Nyang kadhi barokon lam glé lheueh geutreun keunoe geuboh nan Muna. Majelis Ulama Nanggroe Aceh, lôn tuan keutua di Kota Madya. Ipidie Walid Lampôh Sawo, keutua Muna. Nyang AM barokon lam glé geuyue treun keunoe gampông meusaboh ngon aneuk muda Aceh, jeuet tapeudong daulat di Aceh. Geuboh nan KPA. Nyak ka teupat lahé KPA. Geumeukawen Muna ngon KPA, lahé aneuk tok saboh, PA, Partai Aceh. Nyak ka teupat lahé Partai Aceh. Inan lahé. Maka ketika meutipék pamflet "Damai itu indah", yang indah itu apa? Memang indah sekali. Karena tanyoe ka jeuet tajak u glé, KTP hana peuriksa lé, ka bebas. Lôn tuan tiep uroe bak Kapolres, tiep uroe bak Kapolda, bak Kapolsek, bak Babinsa lam gampông cukup hebat-hebat, mak. Jadi ramé lé Kapolsek, alhamdulillah gampông ka amai, indah. Tetapi nyang harapan indah dari wali di luwa kon nyan. Nyang ata geupeugah bunoe, neutreun droeneuh keudeh keunoe gampông, yue meusaboh ngon ulama Aceh, nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Aneuk muda Aceh nyak tapeudong daulat di Aceh, harapan nyan dari wali geulakée nyan gohlom na. Gohlom na. Malah lahé meuseujid-meuseujid nyoe hareuem memperingati Maulid. Hareuem beuet kitab kuneng, hareuem meuseulaweuet, hareuem meudoa, hareuem jak bak kubu. Nyan nyang lahé sinoe mak hana lom na perubahan. Maka mudah-mudahan droe ka trok keunoe dakwah nyoe nyang taseumike jinoe mak, Aceh nyoe bak ilat takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah icong balée. Rasulullah tidak pernah dibangun balée. Na neudeungoe lam hadih Nabi geubangun meuseujid? Na neudeungoe lam hadih Nabi geubangun meulasah? Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumbahyang berjamaah dicong balée dan icong meulasah, Nabi hana pernah geupeugét balée dan meulasah. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah tidak pernah geubangun kantô KUA. Rasulullah geupeurintah bak makhluk Allah, bak hamba, bak umat Nabi, yue peunikah aneuk di dalam meuseujid, wajéb geupeunikah lé ayah droe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA, karena Rasulullah hantom pernah geubangun kantô KUA. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuh." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuh, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana hai mak, até tapeukawen aneuk nyan iteupeue lé gob, aneuk tanyoe ka dimeunikah, itanyoe kon tapéh kebot. Tabalek. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, hareuem kheun Saidina keupada Rasulullah. Ibeureunoe le that bijéh nyan. Hareuem kheun Saidina keupada Nabi, Nabi hana geuyue peurayeuk droe geuh. Lôn boh cuntoh saboh mak. Bak siuroe camat geuundang geutanyoe keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah. lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah," geukheun lé camat. "Neumeudoá keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe." Meunan geuyue meudoá lé camat keu gobnyan. Neubeudôh droe neuwoe keunoe u rumoh. Ôn trok keunoe u rumoh mak, lheueh neuseumayang Maghrib, neumeurateb meu-50 goe, barô neuleueng jaroe lakée doá keu camat. Nyoe lagée geuyue lé camat neumeudoá. I camat geukheun, "Neumeudoá keu lôn beujeuet lôn haji mabrur." Keupeue neujak ubah doá mak, neujak tamah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, neubi ya Allah beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah." Nyan ka syirik mak. Camat hana geukheun keudroe keu bapak, geusyik hana geukheun keudroe keu bapak, bupati hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun bapak keu camat, kareuna ureuëng nyang tapeutuha tanyoe. Maka leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala, mak. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, geuboh nan lam nanggroe Aceh, hana bak nanggroe laén geuboh nan tuha peuet. Nyang keunan nyak lahé tuha peuet. Hana nanggroe na tuha peuet keucuali pakon lahé tuha peuet. Beupeuet boh iéleumé wajéb malém. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10? Soal, jika kita ditanyai orang, "Dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh?" Jawab bahwa asal kata tuha ampat nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém geuboh nan tuha peuet. Meuhai that nyak tuha peuet, hana bak nanggroe gob peuet boh iéleumé. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék ka peusaban tauhid ulama Aceh ngon tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe ulée nyoe lé Islami, hana saban. Peuraja nyang ôt lhée boh eumpang, sôk luweue di ateueh teumét, sôk bajée abaya inoe. Tauhid hana saban. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Hamzah Al-Fansuri ulama berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hai geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Ar-Raniri, bandua beuna-beuna ulama. Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat. Hai geupahami bahasa Hamzah Al-Fansuri, Tuhan lam keupiah lôn. Astaghfirullahalazim, Tuhan lam keupiah droe nyoe. Droeneuh sesat, hai Hamzah Fansuri, adak sesat teutap Tuhan lam keupiah keuh, hai Ar-Raniri. Nyan kata-kata ulama Syekh Hamzah Al-Fansuri. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam keupiah keuh, hai Ar-Raniri. Keuputosan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulée keudeh Hamzah Al-Fansuri, badan keudeh rhot. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém bak ulée geuh. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau benar-benar ulama hakikat yang tidak bisa saya pahami bahasa beliau. Geupeugah Tuhan lam keupiah nyang lôn hai teumeung lé ulée lôn, tapi beliau tidak sesat. Kenapa saya pancong beliau? Karena bék sesat na murid nyang singoh. Nyan kata-kata Ar-Raniri mak, geupeucaya Hamzah tu ulama hakikat. Pakon lôn pancong nyan, takot sesat aneuk murid nyang singoh. Maka mak, ulama Aceh le beda-beda, bék neupeusesat ulama-ulama mak beuh. Meunyoe ulama di Aceh meudawa saat nyoe, bék neudong droeneuh mak sibagoe saksi dan ureuëng hakim. Soe beurani keuneuk peugah Abu Amran Wali kon ulama? Iya ulama Abu Amran Wali, teuma beda peundapat mantong, tanyoe hanjeuet keu saksi. Tanyoe pih takheun wallahu a'lam bissawab, bék neupeusesat ulama. Masalah droe hana nitém ikot rateb 1000 silakan, nyan bék neupeugah sesat. Bék. Neuikot Abu Tumin silakan. Neuikot Abu Murad silakan, nyan bék neupeusesat ulama. Mak, ulama Aceh le beda-beda. Na ulama hakikat, na ulama syariat, na zikir secara sir, na zikir secara jihar. Zikir sir soe? Ulama-ulama lam até mantong, subhanallah, hana peue. Zikir jihar keu soe? Geutanyoe nyoe. Payah tapeurayeuk su zikir, kana nyak, nyoe salah nyak deuh deungoe lé gurée. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meusti taseungab, sallallahu ala, kon kabala. Geuyue peurayeuk, maka hana hareuem nyang peurayeuk su, dan hana dosa nyang peubiet su geuyue sir. Keu soe? Meunan si ulama-ulama na. Cuntoh lôn boh saboh ileumèe mantek. Nyoe meuja saboh. Tumin ujong jih geuduek, Abu Amran ujong nyoe. Geucok daweuet lé Abu Amran geutuléh angka nomor 9. 9. Geutanyong bak Tu, "Tumin, nyoe peue lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam, nam." "Demi Allah nyang neutuléh lé droe nam. Demi Allah nyang lôn tuléh nyoe 9." Kana pakon? Tumin ujong jih geuduek nyang deuh angka 6, seudangkan Abu Amran geutuléh 9. Nyan han putôh huköm, hanjeuet tanyoe keu hakim. Mangkiban cara bèk dawa, tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah déh. Barô ban dawa, beutôi nyang droeneuh kheun nam dan beutôi nyang droeneuh kheun 9. Nyan ban nyan, maka hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Nyang keujeuet tauhid ulama Aceh, bèk tasaban lagèe tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe nyoe. Crub keukoh Teungku Hamzah Al-Fadri teuseunyum-seunyum. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan na mak. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe geuh, gobnyan ka lheueh meuninggai. Maka hana ulama di Aceh ka lheueh geuwoe bak Allah, ka wafeuet, hana lé nyawöng, geubeudôh badan geujak cok ulèe geumè u kubu. Keucuali Hamzah Al-Fansuri, geucok ulèe droe geutatang geujak mè u kuburan lagèe ureueng mè idang mulod. Teukeujot aran diri, subhanallah. Ho geupeuék ulèe droe ateueh pucak gunong. Sidom tanoh nyang peugöt kuburan beuliau, lôn tuan ka tuan langkah bak kuburan nyan. Hana sidroe manusia ék peuék ié saboh jerigen. Ngon that jinoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, disinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri. Nyan keuban hanya ulama Aceh, maka bèk lé tapeuhareuem khanduri Maulid, jak tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyang keudua, mak, hareuem meukaôi. Nyan na ibeureunon le hareuem meukaôi. Cara meukaôi meunoe. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, beureukat doa ureueng syiek lôn bandua gobnyan, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, neubi Allah beupuléh aneuk lôn nyang sakét. Óh puléh aneuk lôn singoh kujak peuleueh kaôi bak kuburan Teungku Syiah Kuala, kusie kaméng saboh, dua rakaat seumayang sunat, 50 rupiah seudeukah, óh lheueh nyan jih kujak jak beuet keudeh u Samat Langah. Kaôi, syirik, meukaôi peubeureukat kubu syirik. Nah, bak siuroe Syekh Ahmad Junaidi geucok sidroe aneuk murid keusayangan geumè bak saboh teumpat dalam peurjalanan cukôp ajaéb. Syekh Ahmad Junaidi sidroe ulama nyang ulama lagèe ulama ghalib, le ileumèe keubeureukatan geubri lé Allah keuramat. Trok bak saboh jalan meurumpok krueng. Blah déh krueng na jalan lom, tapi antara jalan nyoe ngon jalan jéh meuhubungan, tapi hana jeumbatan, hana tutue. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi nyak, tanyoe beutrok tajak blah déh krueng bak ujong jalan jéh, teunambong jalan nyoe. Ho rot tajak Abu, rot ié nyoe tajak tapeukoh keudeh. Oma Abu hana tutue paké hana peue-peue aneuk. Gata taikot lôn mantong bèk Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue, hana payah meulangue aneuk. Tajak lagèe lôn jak di ateueh ié. Lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata, lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata. Insya Allah trok tajak blah déh ié. Oma Abu hana lôn teujeuet, tateujeuet neuk. Takheun sikrek lé gata, "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak, ya Allah." Meunan mantong neuk takheun beuh, bèk meuleset-meuleset neuk meutuwah. Gèt gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagèe gurèe lôn jak." Beudôh gurèe geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurèe peuduek tapak murit, beuet tapak gurèe peuduek tapak murit. Ôn trok bak teungoh ié teupike lé aneuk murit, teupike jih, "Barô nama gurèe lôn peubeureukak jeuet lôn jak ateueh ié, peulom lôn peubeureukak nama Allah sang jeuet lôn po." Ipike lé aneuk murit, dibalek doa, mak, ibalek doa. "Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh seuhingga lôn jeuet lôn jak ateueh ié sajan gurèe." Bak dianggap-anggap jeuet po, rupanya kon mak, plup nom. Plup nom. Plup nom. Óh ban nom keureupeh-keureupôh, keureupeh-keureupôh lam punggong krueng. Ya Allah, ya Tuhanku, Lôn balek nama gurée lôn seubut nama Allah lôn nom, ya Allah. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi beutimoe lôn lom, ya Allah, lom lagée sot." Plup, timoe teudong lagée sot. Geukeureuléng di gurée geutanyong, "Awai that tamanoe kah nyan?" "Ka lôn manoe, Abu, ka lôn manoe, Abu." Keudeh dulôn ceurita. Trok blah deh ié geutanyong lé gurée, "Bak ilée peue tameulangue bunoe peue tamanoe?" "Kon, Abu. Dari binéh ié lôn jak lôn peubeureukat nama droeneuh jeuet lôn jak ateueh ié, dipike lé ulée lôn nyang bangai. Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peulom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po. Lôn pinah nama droeneuh hai gurée lôn seubut nama Allah maka lôn nom." Astaghfirullahalazim. Keupeue taseubut nama Allah lé gata, Allah gohlom geuturi gata. Gata gohlom taturi Allah. Lôn meuturi that ngon Allah. Lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah, lôn pajoh bu ngon Allah. Lôn éh ngon Allah. Lôn jak ateueh ié bunoe ngon Allah, Allah di sampéng lôn. Lôn toe that ngon Allah, Allah toe that ngon lôn. Allah geuturi that-that lôn, lôn turi that-that Allah. Bak lôn mantong tapeugah hai gata, lôn lakée bak Allah, lôn jok keu gata. Maka hana hareuem hai mak hai meukaôi. Nyang keujeuet meuhana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék neupeusaban tauhid-tauhid ulama laén, ulama jinoe mak. Rasulullah neupakék janggot, leubeh saboh geunggam neukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Ét noe iéleumé lôn." Rasulullah neupakék jubah. Rasulullah neupakék syeuruban. Rasulullah neupakék jareudak. Rasulullah neupakék tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama-ulama, tapakék janggot, tapakék janggot ulama, wahai ulama Aceh, tapakék janggot lagée janggot lôn, tapakék syeuruban lagée syeuruban lôn, tapakék jubah lagée jubah lôn, tapakék tungkat lagée tungkat lôn. Janggot ulama Aceh bék ka peusaban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami nyan hana saban. Bajée jubah ulama Aceh bék ka peusaban lagée jubah-jubah trok lagée nyoe lôn Seurami hana saban. Tungkat ulama Aceh bék ka peusaban lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok lagée nyoe keunoe hana saban. Keunoe hana saban. Jiôh that beda. Janggot nyang trok keunoe Aceh lheueh tsunami mak, janggot bak diduek gutée, tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pot abée, hadih ngon teumipée, rusak aneuk muda Aceh beuna. Hareuem mulod, hareuem seulaweuet, hareuem zikir. Óh lheueh nyan baca Yasin lhée goe rhon hareuem. Na bak HP, meulatang lawét nyoe nyang peugah. Ureuëng nyang baca Yasin lhée goe trok, nyan huköm jih hareuem. Kana lé meulatang lawét nyoe bak HP. Nyan bék ka sabab ulama-ulama nyan lagée ulama lawét nyoe jinoe. Jiôh that ulama Aceh. Teungku Chik di Pasi Abu Waido na. Abu Waido lam pusaka. Meureubot janazah. Na katuri nyan Abu Waido. Nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido lam pusaka. Teudong Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI di Jakarta Abu Abdullah Ujong Rimba ulama Aceh, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya ureuëng Aceh. Pakon geuboh nan Syam'un Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah, gobnyan boh nan TNI. Nyang karang kitab lapan, Teungku Chik di Langét Lôn Putu Pidie Jaya, nyang karang kitab lapan. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putu Pidie Jaya. Abu Waido lam pusaka na nyak watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. "Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Neuk, bansa Aceh bék tameudawa-dawa neuk, lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen, geucok tungkat, maka tungkat ulama Aceh bék ka teuba lagée tungkat-tungkat ulama nyang trok keunoe lawét nyoe. Geucok tungkat geumat. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjuk bak Allah. Meulayang-layang, meulayang-layang tungkat Abu Waido, rhot tungkat ie leubue Keumbang Tanjong bak binéh pasi. Ulôn tuan dua goe ulôn tuan dakwah sinan. Nyan keuh disinan geupeugét kuburan Teungku Chik Waido lam pusaka, Teungku Syekh Darussalam, geuboh nan Teungku Chik di Pasi, ié Leubue Keuman Tanjong, bak binéh Pasi. Watée trok tsunami baroesa meutabeng ié mak, han lewat keunan. Geujak uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut geurhom tungkat lé ulama Aceh Abu Waido lam pusaka. Meunyoe tapeugah bak aneuëk muda Aceh, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, bak aneuëk muda hantom peunah dijak beuet bak dayah, hantom peunah dipeugét majlis taklim, meululu jak jok sikula di mai trok Amerika, taceurita ulama Aceh rhom tungkat 21 batée, peue jaweueb? Nyan Teungku hai mat bak iéleumé akai. Payah tatanyong akai kah göt. Akai kah göt, nyang keu jeuet hana tabeuet iéleumé manték, ék-ék ka tatoh lam tika. Hana tabeuet iéleumé tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Meunyoe hana tabeuet iéleumé manték, ék-ék ka tatoh lam tika, hana akai teuh. 21 batée geurhom tungkat lé Abu Waido. Abu Hasan Krueng Kalé nyang karang Akhbarun Karim. Na katuri nyang Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh, pat lahé Sangeue. Sangeue Pidie Abu Hasan Krueng Kalé lahé geuh. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé di Meureudu Pidie Jaya saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima. Abu Hasan Krueng Kalé geuboh nan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyoe Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyoe Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyoe Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Jam Meulaboh, Tuha Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah nyoe Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh, nyan ulama Aceh meutuwah. Maka bak ilée takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, ka tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe jinoe hai mak óh takalon keuadaan jinoe hana taturi nyang beutôi, hana lé taturi nyang salah. Bak tanggab nyan beutôi padahai salah. Bak tanggab nyan salah padahai nyan beutôi, pakon? Kareuna laén nyoe hama di Indonesia ka jipeusaban buku ngon kitab. Ka jipeusaban buku ngon kitab. Ka jipeusaban teungku ngon lempap, maka nanggroe cukôp reuloh ka. Bak tapike-pike nyan beutôi padahai salah. Contoh, ban tabaca koran Serambi takalon seorang kakek digeupeurkosa seorang gadis. Na sidroe ureuëng tuha umu 70 thon geumeuzina ngon gadis umu 14 thon. Gét that geulet ma, oh ma, ureuëng tuha nyoe lagée meulatang geupeumalée nanggroe Aceh, subhanallah. Ureuëng tuha geumeuzina, ya Allah, di Blang Pidie ataupun di Jeunieb. Cukôp malée nanggroe Aceh, ureuëng tuha geumeuzina ngon gadis 14 thon umu. Ilôn lôn rasa na mak, meunyoe ureuëng tuha 70 thon umu geumeuzina ngon gadis, sang hana that peue-peue mak, hana that peue-peue. Pakon? Sabab di ureuëng tuha nyang geumeuzina ngon gadis, saban lagée ureuëng muoh salah watée. Ureuëng muoh salah watée gohlom teuntée jeuet padé. Gohlom teuntée jeuet padé, geupeureuroh langai lam tho meunan. Peureuroh, peureuroh langai lam tho. Adak mata langai pih hana trok tamong lam tanoh, nyang meunan meucureh mata meunan leueng han putôh. Hana susah teuh. Nyang keudua, di ureuëng tuha nyan hai mak keunong-keunongan keuneuk jak woe bak Allah, keuneuk lheueh. Nah, nyang keulhée di gobnyan na, peue kheun, adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ha ujeuen muoh salah watée, sigoe breng-breng ujeuen lam bak padé hana rata, hana teuntée jeuet padé. Hana that susah ureuëng tuha meuzina nyan, bék yo keuh. Nyang yo kamoe jinoe nyan kon keu ureuëng tuha meuzina nyan, keu gata-gata nyoe. Dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kuliah ka meuzina, 40 thon treuk ka meuzina bak nanggroe Aceh nyoe, nyata takalon. Gara-gara HP paléh rata nanggroe meuzina. Leupah jak keu Sumanoe Bajeueng kakée Banda Aceh gara-gara HP ceulaka. HP peunteng donya akhirat nyan, peunteng. HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam ulôn tuan dakwah di Calé tamong SMS meninggalnya Abu Panton. SMS bak ulôn tuan, ulôn tuan bri peumat lam dakwah. Ureuëng lam dakwah beudôh beurabu meurakat Panton. Ureuëng inong sidroe lhée droe geuklik mak ubit raya. Pakon geupeukawen lé Abu Panton hinan geubeuet yatim gobnyan. Maka HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse thon nyang ka lheueh meuninggai Abuya Muhyiddin Wali. Lôn bri peumat lam dakwah Abuya meuninggai. Beurabru ureuëng Tangse mak beurangkat keudeh, maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntra dan polisi, teuntra saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa? Na muphom mak keupanjangan pelacur? Hana payah kheun lé keu ureueng agam. Keupanjangan peulacur, peulayan leulaki curang. Meunyoe ureueng agam pih takheun peuwacut, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mat. Setiap dayah nyang na di Aceh, gurée-gurée dayah mampu geularang HP bak aneuk murit. Dayah Tumin meunyoe ka pakai HP bék kabeuet. Dayah Abu Paya Pasi hareuem pakai HP lam dayah. Setiap ulama Aceh bisa diharamkan HP lam dayah. Guru sikula ék mampu? Han. Malah dianjurkan pemerintah Republik Indonesia wajéb pakai HP dari SD sampai SMA. Neupreh lahé bajeueng aneuk bajeueng rumoh sikula. Kée tukang samoe manyét dum Aceh. Nyan mak, dari SMP, SMA sampai kuliah, padub ploh thon teuk aneuk meuzina. Kan ureueng tuha meuzina kiamat donya. Nyoe gata-gata nyoe dumoe. Reuloh that-that nanggroe kah. Malah jinoe Banda Aceh meunyoe na aneuk gadih jak jumpu lam aneuk muda, seunang that-that mak. Nikah galom, tunangan galom. Malam minggu ka trok aneuk muda rumoh. Di mak ngon ayah ka geuduek bak traih rumoh. Ka teuhieng lé kaméng, lé kaméng jeuet jép meunret. Ban trok aneuk muda, "Ah, udah tadi si Nun menunggu kamu, nak masuk aja ke dalam. Si Nun dalam menunggu kamu tadi." Oh, ma di meulatang nyang teunang geudat-dat. Padahai aneuk gobnyan tunangan galom, nikah galom. Aneuk dara di dalam rumoh ibarat iték panggang, keupeue geujak sumpom mie saboh dalam. Kan pungo ma ngon yah, "Masuk aja anak ke dalam, si Nun menunggu kamu dalam." Aneuk gadih gobnyan ibarat eungkôt panggang, keupeue geujak sumpom mie dalam. I dalam duek na sijeuem bak malam minggu ramah tamah, ramah tamah lom. Poh 10 malam teubiet, "Bu, kami jalan-jalan sebentar, silakan nak, nggak apa-apa, jangan terlalu malam pulang nak ya." Geujok aneuk geuh bak aneuk muda jak mé malam minggu di meulatang nyan. Hana malée. Nikah galom, tunangan galom, geucit peucaya aneuk gadih bak aneuk muda. Poh 2 malam dipuwoe. Mak ngon ayah gohlom éh ka geulisah geuh. Pakon neuk teulat that kawoe? Mak, bunoe ilok ngon mak na insiden bacut mak, meunoe keujadian. Tembak-menembak mak, aku meutuah aja pakon. Peurampok Medan ngon Kapolsek Lhoknga bunoe matreb tembak-menembak na sijeuem. Mangkah pat lôn lam kawan nyan mak bunoe ngon Bang Man. Man ho lheueh kah geupakat jak crok lam bak teuke lé Bang Man. Geubeudôh kamoe dua jak crok lam bak teuke, sijeuem kamoe crok sinan ngon Bang Man lam bak teuke. Oh, ku ka teumeung crok meutuwah, ku teumeung crok mak, leubeh sijeuem lôn crok Bang Man lam bak teuke sinan. Budé hana pré-pré musoh, oh mak, alhamdulillah ka teumeung crok titi ai bunoe ku teumeung mak. Ha, nak geutanyong lé yah, na nyang keunong, sidroe sagai nyang teumbôh keunong teuneuk yah, nyang keujih keunong, nyang keujih nyang teumbôh, ha, nyang keujih. An ma keu lima, nyoe teungoh ngoh neuk bèk lé teulat. Mak, nyoe pat ilôn Bang Man na geuteumeung bloe meunoe. Peukheun, na geuteumeung bloe apam pidie keudroe lé Bang Man meunoe keudroe. Oh, ko teumeung bloe apam pidie keu lôn teungoh-teungoh nanggroe prang, bloe apam pidie lom. Kakak yah ka lalée geupajoh apam ngon mak na. Apam aneuk kanyang ka rumoh hana geuteupeue. Nyan dum paléh jinoe gara-gara HP nyoe ma. Maka nyang taneuk peugah jinoe, nyang nyoe kadang-kadang kon, nyang kon kadang-kadang nyoe. Neuk, meunyoe ka pakai HP, bèk ka puta-puta nyang brok-brok neuk beuh. Gèt ka puta-puta filem-filem sinetron, mantong ka kalon cerita berumah tangga, jeuet cok contoh teuladan. Beudôh aneuk gadih duek i rumoh meusadeue nan trok jamé hana ngieng, ureueng bri saleuem hana seuôt. Ureueng jamé, "Assalamualaikum," nyan hana seuôt, teungoh mata ateueh HP. Jamé leng lé meungieng ateueh jamé, sombong tulo asai lawét na HP, duek mata ateueh HP, nonton filem sinetron cerita perkawinan. Kana Teungku Kali sinan, kana dara barô, kana linto barô, kana yah dara barô, kana mak dara barô. Lam filem, mak, lam filem, lam filem. Untuk pernikahan, pakaian dara barô, pakaian soloyor. Linto barô bajèe jah pakai peci hitam lagak that-that, memang sesuai pakaian linto lagèe nyan lam agama, lagèe nyan geuyue. Ka lheueh meunikah, ulôn peunikah keu gata hai nyak Aisyah, dan hai ulôn peunikah gata hai nyak Ramli ngon si nyak Aisyah binti Teungku Ibrahim deungon jeuramé 20 manyam méuh tunai. Ijaweueb linto pih bèrèh meunurot agama Islam. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, nyan nikah nyan nikah palsu, nikah palsu. Lheueh meunikah, beudôh dara barô ngon linto kana ka lheueh nikah barang ka sah, meuwawa teumeucom-com dara barô, meupiep-piep, meupiep-piep dara barô, linto barô kana barang ka sah, ka sah ka lheueh nikah. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan nikah nyan palsu. Teungku Kawakét palsu. Iyah dara barô, mak dara barô palsu. Iyah linto barô ngon mak linto barô palsu. Linto barô ngon dara barô bandua meu-ék punggong. Jeunamé palsu, nyan bandum nyan nikah-nikah jeunamé saksi-saksi mandum palsu. Lheueh meunikah meucom-com meuwa-wa nyan nyoe palsu. Nyoe palsu. Kon, kon. Nyang meunikah bunoe wahé nyak hai palsu peungeut ureuëng nyang meucom-com bit-bit. Meubiet nyan meucom-com. Maka sang-sang bak tapike nyoe padahai kon. Nyan nyang peureulée tapike jinoe mi dan ayah nyang reuloh that-that nanggroe geutanyoe nyoe geubri lé Allah. Untông tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai kata umat Nabi Musa lagée teusampôh meuteurot talé. Umat Nabi Musa mak geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah Tuhanku. Bak siuroe umat Nabi Musa mak geubri khueng, hana geubri ujeuen 3 thon. Susah Nabi Musa meunatang maté manusia, han ék beudôh lé manusia. Geutrok malaikat Jibril, "Musa, gata mantong geuteurimong doa lé Allah, Musa. Gohlom beunci Allah keu gata, Musa. Tameudoa bak Allah, taseumbahyang lakée ujeuen." Nyang seumbahyang lakée ujeuen phon masa Nabi Musa mak. Ka keuh ubena ureuëng-ureuëng geupeusapat mandum bak lapangan Nabi Musa untuk seumbahyang lakée ujeuen. Ureuëng inong, ureuëng agam, nyang tuha, nyang muda, teuwiek mandum lapangan seumbahyang lakée ujeuen. Keubiasaan Nabi Musa watée geulakée geuleueng jaroe bak Allah, teungoh geuleueng jaroe geubri lé Allah. Kareuna nyan ulul azmi mak, tinggi peucobaan, geubri lé Allah langsong keu Nabi Musa. Bak uroe nyan hai mak ka lheueh seumbahyang, ka lheueh geuleueng jaroe-jaroe, ka lheueh geurahom muka-muka, bék lé takheun ujeuen meureudôk tan, meureudôk tan. Geuduek Nabi Musa, "Ya Allah Tuhanku, hana geuteurimong doa lôn lé Allah." Trok ajudan pribadi malaikat Jibril, "Musa, mantong geuteurimong doa gata lé Allah, Musa." "Meunyoe mantong geuteurimong doa lôn, ya Mat Jibril, pakon hana geubri ujeuen?" "Meunoe Musa, jak han geubri ujeuen. Nyan jamaah seumbahyang gata, seumbahyang lakée ujeuen nyan mandum meu-ék punggong. Na nyang suci, na nyang kuto. Tacibri pengumuman nyang hana-hana beutôi yue teubiet u luwa lapangan nyang geubri ujeuen lé Allah." Geudong Nabi Musa, "Pengumuman lôn tujukan keupada ureuëng agam-agam. Soe na nyang keusalahan deungon Allah, neuci teubiet that u luwa lapangan nyang geubri ujeuen lé Allah. Meunyoe uroe nyoe hana geubri ujeuen lé Allah, maté teuh mandum. Nyoe lam kawan jamaah seumbahyang nyoe na ureuëng nyang hana beutôi, nyang kuto, nyang salah-salah buet, ci teubiet that u luwa lapangan nyak taseumbahyang lakée ujeuen keumbali." Meungieng-ngieng treuk ureuëng, meungieng-ngieng, meungieng-ngieng meunan. I Teungku Daud ka geungieng Teungku Ibrahim, "Gata peue tajangak ateueh kèe?" "Meunoe apa kungieng ateueh droe, baroesa ilhok teumawé nyang droe, pane kaméng neumé, seudangkan kaméng hana ka na meukat teuh kaméng, pane kaméng lam situ. Man pakri tateupeue lé gata teuma kaméng-kaméng lhok teumawé. Hai na kucok saboh cak kupeugét mi, na tapajoh, na nyan kaméng nyan na, ka na aneuk miet hana sapeue na gata, kuikat lam bak keumiki lhèe uroe lhèe malam, hana trok po, kuakoh takue meunan kumé u lhok. Nyan kuata kucue. Man ka tateupeue lé gata, bèk tapeugah-peugah bak gob, na roh tapajoh, pajoh mé gata, na roh kucok saboh cak, boh tajak tateubiet dua teuh, teubiet dua droe." Ka Teungku Harun ngon Teungku Daud ka meujangak-jangak dua, "Gata peue tajak jangak ateueh kèe keunoe?" "Meunoe apa, baroesa lam keudè kupi, likot warong kupi ka na meuja brok saboh neupadot ngon guni, neutuléh-tuléh nomor buntut. Nyoe droeneuh apa? Pakri tateupeue kèe tukang meukat buntut, na roh kubloe 10 ribèe. Na roh tabloe gata, na, jak tateubiet dua teuh." Teubiet, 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 abéh teubiet ureuëng agam mandum seumbahyang lakèe ujeuen, han geubri ujeuen lé Allah. Tinggai teuh ureuëng inong-inong. "Ya Allah, ya Tuhanku, rupanya na nyang ureuëng inong-inong nyang hana beutôi doa." Nyan Nabi Musa mak. Sidroe mantong na salah lam jamaah seumbahyang lakèe ujeuen, han geubri ujeuen lé Allah. Nyan Nabi Musa. Nabi Musa. Di ureuëng inong, ibu-ibu, cupo-cupo lôn mandum nyang na keusalahan, neuci geusé sa u luwa, bèk malèe-malèe. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Han geubri ujeuen lé Allah meunyoe mantong na keusalahan droeneuh ureuëng inong-inong lam kawan nyoe. Ka keuh meujangak-jangak di donya, macut incah geujangak teuh macut mideh gata, beupeue lé tahi ngon teukai. Meunoe han ceudah kuhi ngon teuh baroesa, ka na tajak u Beureunuen dua teuh, tatamong lam peukan. Tujuan tajak bloe sabon, pane jina moto gata lam dikue, alah ka itiek-tiek ka kucok saboh. Ilôn pih na kumuek saka gob, bunoe dua aneuk sira kujak saboh reugang kumuek, beujak tateubiet dua teuh. Teubiet, teubiet, teubiet mak. Ka abéh ureuëng teubiet hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai tok sidroe treuk ureuëng lam jamaah seumbahyang. Ureuëng inong ureuëng agam ka abéh u luwa mandum, hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai ureuëng cukôp tuha sidroe treuk lam jamaah nyan. Geukheun lé Nabi Musa, Nyang idroe Teungku Nek peue neuduek sidroe, neuk woe droe keudeh, hana geubri lé raseuki lé Allah. Geujaweueb lé ureuëng tuha nyan, "Ai Nabi Allah, ilôn seumeujak lahé bak ma ku dalam keuadaan buta, Nabi Allah, han deuh kukalon sapeue, buta ku. Kuwak mita seudeukah bak gob barokon lam peukan, peue nyang ibri nyan nyang kupajoh, hana kupajoh hareuem. Peue nyang ipuwoe lé aneuk nyan keuh nyang kupajoh, Nabi Allah. Adak neuyue jak hana kutuho jak, Nabi Allah. Bah dua taseumbahyang lakée ujeuen jeuet, Nabi Allah. Kadang geuteurimong doa tanyoe dua teuh." Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Lôn buta ban lahé lôn." "Oh ma, buta droeneuh bu?" "Lôn buta lôn." Cok ureuëng tuha nyan Nabi Musa geupeudong likot seumbahyang lakée ujeuen. Lheueh geuseumbahyang lakée ujeuen, geukheun lé Nabi Musa bak ureuëng tuha nyang buta nyan, "Neuci meudoa lé Abu, sikrek kadang geuteurimong doa droeneuh Allah." Geuleueng teujaroe ureuëng tuha nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka hana neubi keu awak jih ujeuen, neubi keu kée dua boh." Brum, ditôh ujeuen mak. Nyan masa Nabi Musa alaihissalam. Tapi andai kata tanyoe umat Nabi Musa phak ma dan meusidroe taléh hana damé. Deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmat sekalian alam. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, hai Muhammad, karena lôn, jeuet lôn karena gata. Karena tanyoe umat nyang paleng geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutunda-tunda, geupeutrön bala keu tanyoe karena tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Nabi, mak, bék neupeuhareuem memperingati Maulid. Hana geupeuhareuem ureuëng inong jak meulasah uroe Maulid, hana hareuem. Tapi huköm syarak, huköm Islam tajaga mak. Bék meusapat-sapat ureuëng inong ureuëng agam lam saboh tenda geumeudang meupupok-pupok punggong. Di ureuëng inong yub tenda nyan, di ureuëng agam yub tenda nyang pupok-pupok punggong inan. Ka dipuléh maé ka geujôh punggong teuma cui cah geuthai gura ni apa na yôh jôh peurincueng keunoe. Alah teunang mantong nyan cah, hana peue, punggong saboh gampông hana dosa. Adak meusikan gampông pih dosa teuh. Nyang keudua, na mak neukhauri Maulid beu ikhlas na, beu ikhlas. Neumupakat ngon ureuëng agam, di ureuëng agam pih geumupakat ngon ureuëng inong. Di ureuëng inong watée geumupakat ureuëng agam neujaweueb beugét-gét. Meuseu han ék khauri Maulid hana peue-peue, bék bak neujaweueb nyan jeuet keu dosa. Nyan, bék até geuduek ureuëng agam kiban cara mak. Nyoe jak nyoe kuwoe rapat di meunasah na geuhôi lé geuchik, pakat khauri Maulid uroe Sabtu nyoe, na teuundang jamé nam boh gampông. Man geutanyong lé geuchik bak lôn padub droe ureuëng ék kutheun. Hana kuteujeuet jaweueb, hai mak, sabab golom kumupakat ngon gata. Ha, man keuh meunurot peundapat gata na pakat khauri Maulid, geujaweueb lé ureuëng inong. Hai kiban han pakat khauri Maulid, nam boh rantang gob meukanan rumoh imé keu kanyai teuh. Adak thon nyang ka lheueh takhauri Maulid kon meuh kée neucok seumanyang meuneubayeue golom. Nyoe thon nyoe jeuet takhauri Maulid sigoe treuk, kubi meuh seumanyang treuk, neutem meusumpah sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khauri Maulid, pajoh Maulid gob mantong. Hana peue khauri Maulid. Sabab meunyoe hana ikhlas takhauri Maulid na mak, na keujadian sigoe lôn peugah keujadian, han lôn peugah nan. Na sidroe ureuëng inong geukheun bak lakoe geuh siuroe, "Ho na bui peue? Nyoe kupeugah bak droeneuh na, bék lé neumé-mé jamé rumoh beuh." Nyan di gata nyang keuneuk haba, "Bék, bék lé neumé jamé rumoh." Pakon meunan tapeugah, "Abéh boh iték kée, keuneuk kumaten 20 boh, teungoh 10 boh tu gadôh kuibi ibu jamé droe." Hai man peue teuma ka hana kuundang jamé rumoh, kon bék neujak peutaba bu meungkot tan, ka abéh kuruboh boh iték idong keuneuk kumaten. Teungoh 10 boh treuk. Kon meuka tapeugah lé nyan han kupeutaba lé bu hai, asai bék tapeukaru. Rupanya hai mak seupôt nyan deungon teukeudi Allah trok lom jamé karab mugreb. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe. Pane tawoe?" "Pane di Apa, ka lhée uroe meuwot-wot, kuat seutôt leumo, gadôh leumo gob keumawah, saboh ka lhée uroe hana iwoe-woe lam weue. Mampu taseutôt keunoe pane leumo mainoe?" "Kon meunoe Apa, kujak keunoe kuat seumayang mugreb." "Oh, tatamong dalam nyak Arun, tamong seumayang keudeh." Leupah jamé tamong seumayang geukheun bak peurumoh lakoe, "Ho teuma." Tatamah breueh droeneuh u dapu beuh. Sayang tarun jiôh that iwoe, ho lam pusaka iwoe seutôt leumo. Alah, hai po talah beuh, bak lôn kupeugah mantong kumé ka abéh boh iték kée, kan tinggai tujoh boh treuk. Geucok boh iték lhée boh treuk geureuboh dapu, kan tinggai boh iték tujoh. Rupanya teungoh reuboh boh iték ka lheueh seumbahyang, na mak plup maté listrik, maté lampu. Ban maté lampu, rupanya peurumoh mantong beungéh meukeunak-keunak igoe keu lakoe geuh. Geupeutoe ju bak lakoe geuh lam seupôt, geumat bak kilét pruet lakoe geuh, weng teuh sira geusah bak geupunyueng. Ka lheueh kupeugah bak droe, han kumé jamé lé, ka abéh boh iték kée tujoh boh treuk, peuklot. Geusah bak geupunyueng lakoe geuh. Geubeudôh geuduek pon dapu lom keudeh. Trok pon dapu, plup ho listrik, geukheun lé jamé. Oh, napa? Kulakée idin kujawoe, hai Arun. Tapreh that bu karamat that teugôi lé mak, bèk lé apa. Ka troe aku lheueh kupajoh bu apa, hana pun niet ka lheueh kupajoh. Oh, madam lé tapreh bèk lé apa. Drrrr, gueng tengah jamé geuwoe keudeh. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh. Nyan na neurasa kuweng bak keulét pruet, abéh sakét até ku teuneuk ban lheueh kupeugah meuteun boh iték kée tujoh boh treuk. Na neurasa kuweng bak keulét pruet rak putôh hana sengaja ku gram ku keudroe. Pajan taweng keulét pruet? Hai jak nyoe kuweng keulét pruet nan thèe. Hana, kadang keudeh pruet si Harun taweng lé gata. Patot si Harun hai tem pajoh khauri lakée awai peugah ka troe nyan ka beutôi keulét pruet si Harun taweng gata. Hai bunoe droeneuh duek inan kon lam seupôt tuka teumpat duek, kuduek kée keunoe duek si Harun keunan. Oh, ma ka putôh keulét pruet si Harun taweng gata. Meugeuklik teumeuh balek-balek man paki dong, hai kon paki gata, paki kée nyang kudek teubiet kudée lé teungoh. Nyoe rukok-rukok kée meulahé teungoh beungoh kupi-kupi keunoe woe po rumoh lhèe buleuen beuh. Nyan kalon, kana hana ikhlaih khauri mulod, geuneuk weng keulét pruet lakoe, roh weng keulét pruet jamé geuh. Nyang keuduek, beu ikhlaih takhauri mulod mak. Nyan, beu hana ikhlaih. Sabab meunoe pakon takhauri mulod, jasa Nabi mak rayeuk that keunoe u Aceh geukirém Islam. Hana nanggroe kirém Islam keunoe. Nabi geukirém Islam keunoe nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumé aneuk saboh, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan ulama pertama Habib dan Pocut lahé di Aceh, keluarga Nabi di Aceh Timu Peureulak, hana bak nanggroe laén keunoe u Aceh, keluarga Nabi. Lahé Habib-Habib di Aceh. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Aceh, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Maka wajar that-that tapeugét memperingati Maulid. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid di Aceh, nyan kon bijéh Aceh, walaupun lahé di Aceh. Nyan duek peunteng memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Hana geuteurimong pesantren di Aceh. Pesantren na pesantren kilat, na pesantren hafil Al-Quran, hareuem kitab. Maka di Aceh yang ada dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, teudong phon di Aceh. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh nanggroe Aceh nyang cukôp keutat mak. Maka keutika jak trak ék lawak nyan lawak nyoe hanjeuet tadeungoe mak. Nyan miseue trok saboh rombongan keunoe bak droeneuh mak, di Peurara Janggot, bak Talak Itam, bak Talak Itam, isok luweue di ateueh teumèt, isok bajèe teuplah sampéng, ilakèe idin tamong lam meunasah dijak meuratéb, bak dimeuratéb mak meukeulipok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," hanjeuet jok teumpat. Walaupun roh pakon, etikeuet hana saban. Nyan di awaknyan Tuhan di langèt. Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad asoe neuraka, hanjeuet jok teumpat. Berbeda etikeuet ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Beutôi keunan tingkat. Mak Nabi Muhammad mak kafé dianggap. Ayah Nabi Muhammad dianggap kafé. Abdul Muthalib watèe lahé Nabi geumue ngon Abdul Muthalib, cucoe Muhammad, geupeukeulileng Ka'bah putra geukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, يا مصطفى يا صفوة الرحمن، الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. Nyan geukheun lé Abdul Muthalib, geupeuleng Ka'bah Nabi lam lingkue geuh. Meunyoe Abdul Muthalib kafé mak jeuet geukheun nyan, jeuet geukheun nyan. Abu Lahab ngon Abu Jahai mak han geutem iman keupada Allah, seudangkan Abdullah Abi Thalib, Abdullah, Abdul Muthalib, Aminah dan Abdullah meuiman keupada agama Ibrahim. Watée nyan beumuphom. Jak beuet, peugöt majlis taklim lam meulasah aneuk-aneuk muda. Peugöt beuet lam meulasah. Nyak muphom. Meuhana tapeugöt beuet meuseumayang hana geuteurimong lé Allah. Nyoe meunyoe lôn peusapat ureueng inong-inong ngon ureueng agam sama sidroe keu lôn geuteurimong seumayang lé Allah. Bak sunat. Pakri Teungku peugah meunan, neudeungoe keudroe neuntreuk. Nyang gohlom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang walaupun umu 60 thon, nyoe kon. Nyang keujeuet peunteng that-that peungajian majlis taklim nyan, aneuk muda-muda. Lôn tuan geumbira that-that taundang lôn keunoe meutuwah. Lôn amanah bak gata, keuneuk lheueh kadang kujak keunoe umu lôn 68. Peugöt na majlis taklim lam meulasah, peugöt. Peugöt majlis taklim lam meulasah. Beuet aneuk muda, aneuk gadih, beuet mandum. Seumbahyang le that gohlom geuteurimong lé Allah. Oh, man Teungku nyang beutôi kiban, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alai nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Pakri Teungku, hana takri mak. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Watée suboh ubah laju. Lheueh seumayang suboh singoh, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watée suboh singoh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumayang suboh, barô geukira tamong droeneuh. Peutamong. Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang keudua peunteng mak, nyang dua peunteng dia. Nyang keujeuet peugah majlis taklim, tapeugah maulid-maulid lagée nyoe memperingati maulid. Nyang tapeuhareuem memperingati maulid Aceh nyoe jeuet keu nanggroe bisu. Bisu. Seulaweuet hanjeuet, sapeue hanjeuet. I kamoe jameun dike maulid mantong bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Lagée ayah lôn meudike maulid. Taurat takue beudôh. Bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Irama jih meunoe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi, nyan ureueng jameun meudike. Bi rahmatika siteungoh jeuem. Meudike maulid jameun. Jinoe hanjeuet ilée. Nyang keujeuet jinoe mak reuloh that hana teupeugah lé. Jameun hai mak di Aceh ka na ureueng meucewek, kon barosa meucewek. Ilôn na ku meucewek ngon Kartini dua ku jameun. Hana saban lagée meucewek jinoe, kamoe meucewek jameun contoh bak Nabi Sulaiman meucok. Nabi Sulaiman meucewek, ureueng Aceh meucewek. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Beulukeh. Bak siuroe Nabi Sulaiman geupeugah rapat ubena ticém geuhôi mandum. Nyang hana trok keunan keunong koh takue huköman. Rupanya teulat that-that trok Totok Beuragoe. Totok Beuragoe teulat trok sidroe ka geuseudia sikin koh takue Totok Beuragoe. Ban trok Totok Beuragoe, "Assalamualaikum Nabi Allah." "Waalaikumsalam." Teulat that goe-goe. "Lôn lakée meu'ah Nabi Allah, lôn teulambat lalée nanggroe Saba." "Pakon?" "Lalée lôn meuputa-puta nanggroe Saba, Nabi Allah. Lôn kalon putroe geuduek bak traih rumoh cukôp lagak wajah geuh. Watée geukhém putroe nyan kilat-kilat gigoe geuh nyan rab putôh urat mata lôn, malam lôn puta-puta inan. Mampu puta-puta gata gara-gara putroe lagak jeuet tameukoh ngon putroe nyan kon, Nabi Allah. Nyang lôn pike meunoe kon teulat lôn, Nabi Allah, andai kata putroe nyan jeuet keu jodoh droe cukôp cocok peurumoh droe, Nabi Allah. Soe nan Balqis." Ah, ka ci pinah sikin teuka hana deh kukoh lé. Agen nyan keunoe koh takue Totok Beuragoe, ka keuthée sikin hana deh kukoh lé. Nyang keuneuk meutuek bah inong ka sikin-sikin tapeuthée. Bék lé goe, kadang lé siat. Lagak, lagak that-that. Lagak ni beulahi mata lôn, mata droeneuh hom. Hai meunyoe lagak mata kah, mata lôn lagak cit keu Nabi Sulaiman. Mai kah ka tanggong jaweueb lagak nyan. Makiban kutanggong jaweueb Nabi Allah jih ureuëng lôn ticém. Keu nikah untuk kukirém, kuyue kirém surat bak kah saboh keutem tanggong jaweueb. Oh, nyan siap Nabi Allah. Siap kiban. Hai ho neuyue jok kujok. Bak jih langsong katiek dalam mong sibulukeh. Jeuet keuh. Oh jeuet Nabi Allah ka kusama-sama keuh kuat jingeuk lé goe keumeunong lagak that-that. Nyang keujeuet meulatai turi ulôn lagak, asai turi ulôn lagak. Nyang keujeuet aneuk muda nyang lagak-lagak, nyang teumeurumpok kaméng, iteupeue lé kaméng kah lagak kah. Aneuk gadih meunan cit. Nyang bèk tutoh iék keu kaméng. Eh, inong lagak nyang geututoh iék meuneh jalan. Kan? Ituri meulatang ureuëng lagak. Geupeugah surat Nabi Sulaiman. Aneuk muda tulông cok ayat nyoe ka teueng bak gurèe, teupeue aneuk gadih-gadih hafai ayat nyoe beuh. Lôn peugah mantong ata luwa amplop untuk amai aneuk gadih-gadih, aneuk muda amai surat nyoe na manfaat. Bak amplop surat geutuléh Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Nyan amplop surat Nabi Sulaiman nyang lam Quran neukalon makna hafai beuh, nyan jeuet keu peugöt tuboh nyang paleng gèt. Aneuk gadih meunyo tapeugöt nyan teupeue, insya Allah trok cita-cita. Aneuk muda trok cita-cita. Takalon lam amplop, lam amplop takalon bak gurèe, ilôn peugah i luwa amplop mantong. "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ini cok goe. Geujok teuk bak ikab teuk bak goe. Imè bak nanggroe Putroe Beulukeh, plup ditiek lam leumueng Putroe Beulukeh. Geucok surat nyan lé Putroe Beulukeh, 'oh ban geukalon bak amplop surat. Gohlom geubaca u dalam bak amplop mantong, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Geumeutar Putroe Beulukeh. "Ya Tuhan, ka hana lé lôn, ka maté lôn. Nyoe Sulaiman sidroe ureuëng kaya dan hebat that-that. Gobnyan agama Islam, lôn kon agama Islam. Nyoe ka abéh lôn geuprang." Ikirém utosan lé Putroe Beulukeh keudeh hana geuteurimong. Óh lheueh nyan Putroe Beulukeh di rapat geutanyoe tabeurangkat bak Nabi Sulaiman, tajak meunyeurah diri bak Nabi Sulaiman, lôn yo ku that nyang gohlom dibaca asoe amplop, bari dua amplop mak. Watèe teungoh Putroe Beulukeh beurangkat bak nanggroe Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geupeugah rapat, rapat grab, rapat cit, rapat singkat. Wahai para kaum muslimin dan muslimat, gata-gata nyoe rakyat lôn mandum trok bak jén. Soe asé grak meureugoe Putroe Beulukeh sigohlom Putroe Beulukeh trok keunoe? Putroe Beulukeh lam peurjalanan meunuju keunoe, soe jeuet grak meureugoe seucepat-cepatnya. Lôn Nabi Allah 3 uroe 3 malam han jeuet. Lôn simalam han jeuet. Lôn sijeuem siteungoh han jeuet. Lôn sijeuem han jeuet. Ya Nabi Allah, geuseuôt aulia Allah, lôn neupet neubleuet. Beutôi, beutôi, neupet geupet geubleuet ka na meulinggoe Putroe Beulukeh di keue istana Nabi Sulaiman. Putroe Beulukeh lam peurjalanan teungoh geujak, meulinggoe ka awai trok keudeh. Nyan kuasa Allah keupada Nabi Allah Sulaiman. Nyang lôn keuneuk peugah, kamoe jameun meucewek nyan meucok cuntoh bak Nabi Sulaiman ngon surat. Di aneuk inong watèe trok surat bak aneuk agam jameun, kon mudah-mudah bak ibalah. Pih pakat ngon-ngon dek kajak u rumoh saat teumalam, beupeuna ka bèk kapeugah sapa, kajak kah mantong bèk kamé-mé ngon keuh. Ilôn surat man kupeugah bak kah, han kapeugah bak gob lé, han, han kupeugah hai cupo. Surat Bang Him kapeue malam geujok keu lôn, dek keu galak keu lôn. Keuneuk balah, kutijak balah lagak that tulisan Bang Him bantuan macam-macam geuboh. Mai kah kiban ilôn galak kucik keu gobnyan bèk kapeugah bak gob pih kah nyan. Pih pakat ngon-ngon. Di lôn peuet boh jok surat lam aneuk inong mak saboh kutijak balah teuh na. Peuet boh. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Ban buka surat, subhanallah, indahnya tulisan dan kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Dipeugah lé nyang brat mak tabaca surat. Cirok kamoe ateueh lheueh poh 1 malam teuk lilin. Alèh baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Dipeugah brat mak 3 minggu han teungeut tabaca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Dipeugah uma 3 buleuen mak hana teungeut ku. Alèh kubaca di akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk, entak malam nyoe mantong teuingat ku. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu sih. Dipeugah uma, hai mak lupie dada ku. 4 thôn lôn meucewek. Peuet boh jok surat lam aneuk inong, saboh kutijak balah, kareuna ilôn hana lagak tulisan pantôn pih han jeuet. Lôn balah saboh pantôn bèk hana mangat, kareuna le that ikirém pantôn, lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Ji Samsu. kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya." Dikirim gamba mak keu lôn saboh, euntak malam nyoe mantong kukubah lam moto pat gamba nyan. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyan 4 thon, 4 thon. 4 thon aneuk inong jameun meutunangan ngon sidroe ureueng agam, hantom pernah tadeungoe aneuk gadih nyan beurani jak bak rumoh cowok, beumaté meuhé tidak. Hana tom pernah aneuk muda nyoe jak bak rumoh cewek, uroe-uroe raya jak cok, jak mé-mé, hana. Malée. Aneuk gadih nyang kana tunangan han jeuet mé bak dakwah, hana jeuet jak bak dakwah, hana geumé limak. Aneuk muda gampông han jeuet meutamu bak rumoh nyan, kana si Fatimah kana tunangan. Nyan duek pantang jameun. Meunyoe na geujak mak, geujak bak dakwah geumé dara barô cewek geupeuduek bak teungoh gobnyan, i kamoe dong bak binéh pageue jingeuk meunan na ijak cewek ngon mak, i Fatimah na ijak. Deuh boh langôi na mak 3 buleuen kamoe itheun. Boh langôi mantong meukalon 3 buleuen ditheun i kamoe. Lheueh peugét pruh rumoh watée seupôt, seugot ôk ngon minyeuk mis Paris lagée ôk 5 plang teupiep, sôk luwa sandal king, pasoe gamba titik sandora langkeh, buon bajée dikeue, jak-jak lam jurông kamoe yub-yub abah. Na yub-yub abah, jak ikeue rumoh cewek. Meukalon ikeue rumoh cewek bak reunong adée jai, adée rok dalam ngon gutang BH. Rok dalam mantong meukalon kamoe 3 thon ditheun, 3 thon. Inoe ulée-ulée kalang rok meusijeuem hai theun. Rok mantong kamoe kalon 3 thon ditheun, nyan meucewek kamoe jameun. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. Ngon HP. Meunyoe dibeudôh droe neujak u peukan, neumita ôn gulée mak hana lé ka layée, neumita eungkôt surée hana lé keunong éh. Leubeh mangat neumita porno lam HP, HP aneuk droe jinoe mak, daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Gohlom dimeukawen ka itu'oh keuadaan lakoe mak, gohlom meukawen, demi Allah lôn kalon. Beurani sidroe aneuk gadis dikirém keumaluan seuluruh tuboh teulanjang bak cowok di sampéng lôn éh. Di sampéng lôn éh. Dipeuleumah gamba teulanjang lam kama bak cowok. Di cowok beurani dipeuleumah gamba teulanjang bak cewek keudeh u Jakarta. Nyan bat nyan gohlom dimeukawen, maka gohlom kawen. Nyan dum mak, jinoe generasi-generasi jinoe nyang cukup parah, nyang hék that-that mak bak tabatalkan ataupun bak tapeuhareuem mak, brat that-that. Meunyoe tanyoe hana lewat lé pengajian-pengajian, tapeugét majelis-majelis taklim, nanggroe tanyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Neukalon mak keuramat ulama Aceh han saban lagée keuramat-keuramat ulama-ulama lawét nyoe mandum. Teungku Syik Tanoh Abée mak, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée Belanda, Teungku Syik Tanoh Abée geugrôp uleueng plueb geusambot aneuk bom geutatang. Gohlom na ulama lam nanggroe laén geusambot aneuk bom mak, keucuali ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi plueb geusambot aneuk bom geutatang. Dikalon lé Belanda, yeh hai sambot. Oh ma, gohlom na ulama, gohlom na ureuëng lam donya nyoe mampu sambot aneuk bom. Siapa dia? Lam até Belanda. Nyan meunyoe dibalah aneuk bom nyan ateueh lôn, kabeh lôn lam até Belanda. Geukawöt Teungku Syekh, nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe nyang gata kirém neuk keu lôn, ka lôn sambot, neuk cok neuk puwoe gampông tapuwoe tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Syik Tanoh Abée bak museum Belanda mak. Geudeungoe lé Teungku Syik Abée Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Syik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Syik Abée Geutah mantong geulumpang dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Syik Tanoh Abée nyan. Bak mumat jaroe mak teubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Syik Tanoh Abée ngon Teungku Syik Abée Geutah, hana keucamatan di Aceh Rayeuk nyang nama Seulimum, nyang na Tanoh Abée. Dumnan hebatnya ulama Aceh neuk bék ka anggap-anggap remeh. Maka lahé ulama-ulama jinoe trok keunoe ureuëng jak peuseusat ulama Aceh, han jeuet teuteurimong mak. Malah saboh treuk baroesa menteri, na sidroe menteri ketua partai ijak peugah Aceh termiskin di dunia, tidak. Tidak. Han jeuet teurimong walaupun jih peujabat rayeuk. Aceh terkaya di dunia. Reuloh Ka'bah Baitullah 80 kilo méuh murni dari Raja Aceh peugét Ka'bah. Ateueh pucak Munas Jakarta 28 kilo geupeuduek lé PT Marjaya. Hana kaya, hana gasien Aceh. Aceh ék peugét tandé bloe tanoh di Meukah, Teungku Syik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya. Kaya Teungku Syik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya na ka teuingat dua boh dada glé lahan wue leumo, tujoh boh rurok rot teubiet leumo. Tinggai sibang gasa saboh watée gara-gara leumo, ubena leumo geupeubloe mandum Teungku Syik Gampông Blang Meureudu. Geucok péng geuboh lam baluem. Geutanyong lé Teungku Syik nyak nan, "Abu, ho neukeuneuk jak? Lôn hana lôn dong lé di Aceh neuk. Gara-gara lôn hareuta geubri Allah le that-that leumo lôn. Lôn tinggai seumayang asa saboh watée, lôn beurangkat Meukah lôn ibadat. Neumé lôn Abu, Teungku Sinyak na Teungku Syekh Muhammad Daud nan geurôn méuh mak ngon gaki geupeusat pat méuh geupeubloe méuh geubeurangkat Meukah dua droe ulama Aceh. Geumeulayeue lam laôt meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen u laôt trok Meukah keudeh. Geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Tapeubloe biôk tanoh nyan keu lôn." "Dari pane droen Abu?" "Lôn dari Aceh, lôn jak keunoe lôn jak ibadat keupada Allah. Lôn geubri hareuta lé Allah di Aceh, tuwoe lôn keupada Allah, lôn jak ibadat keunoe." Geubloe lam tanoh geumeukosi geudua, Teungku Syik Gampông Blang Meudu, Teungku Syekh Muhammad Daud ngon Teungku Syekh Nyak Nat geumeukosi tanoh, leutak tanoh di Samiyah. Lôn tuan ka trok lôn tuan langkah mak bak tanoh nyan, ka trok lôn tuan langkah bak tanoh nyan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Kana ka treb that tinggai di Meukah, tinggai geutanyoe mak di Aceh. Wahai keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak saweue teuco-teuco lôn siat keudeh u Aceh. Andai kata lôn hana geuidhin lé Allah lé balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata, tabangon tanoh lôn, hotel nyang na pat di éh aneuk tanyoe dijak u Meukah singoh. Geubeudôh Teungku Syik Gampông Blang Meudu Pidie Jaya, geuwoe mak keunoe u Aceh. Ôn trok keunoe u Aceh hana geuidhin lé Allah lé balek keudeh, meuninggallah Teungku Syik Gampông Blang di Pidie Jaya mak. Lôn tuan dua goe lôn ziarah bak kubu beuliau, dan simpang Adé ka na u barôh bak simpang peuet 500 meter ngon jalan itam blah uneuen disinan kuburan Teungku Syik Gampông Blang. Nyan keuh ureuëng hai nyak nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak mantong geulumpang dua, antara Safa dan Marwah milék Habib Bugak, nyang taguna péng 5 juta si soe-soe nyang jak haji mak 5 juta sapo meureumpok-meureumpok péng jak that-that, alhamdulillah. Maka keutika dipeugah lé ureuëng peugah Aceh termiskin dunia, hanjeuet patéh dan hanjeuet patéh. Hanjeuet patéh. Kaya that Aceh, nyang bék ka peugasén-gasén Aceh. Meunyoe peumadam keubakaran rata jalan ka na, peumadam keulaparan meusaboh dan teudong. Maka ubena blang-blang luwah di Aceh, meunyoe ié ateueh toko lhée 17 boh tingkat, éh peuék ié bak toko, tapi lam blang hana irigasi. Padahai lam blang irigasi meunyoe tapeugah jeuet, tapi ateueh toko di Aceh 17 boh tingkat trok ié, ié pét pakon lam blang han trok ié. Maka keutika ipeugah Aceh gasien, bék ka peugasien Aceh, Aceh hana gasien, kaya rata. Saboh nazam mantong ulama Aceh gohlom ék taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Na teuingat keu nyak? Peue kheun lé Abu Beureueh? Bék lé ék neudeungoe mantong. Ék. Pakon mak lôn peugah haba sinoe? Isinoe wafatnya Teungku Syik Mu'ad. Abu Syik Wali, aneuk Teungku Syik di Tiro, Syekh Muhammad Samad Teungku Syik Mu'ad. Dari Teungku Syik Mu'ad lahé saboh aneuk inong. Dari aneuk inong nyan lahé lah mak wali geutanyoe bak geutanyoe sinoe. Maka lôn peugah haba lôn ulang bah nyoe keu gata-gata nyoe mandum. Nazam ulama Aceh, nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa nyan Daud. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak tajak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon ka wéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud. Nyan nazam Abu Hasan Krueng Kalé nyan. Geukheun bak Abu Beureueh. Mat Daud, ka peurintah si Mansur likah, ka jak mita méuh lam nanggroe Aceh 80 kilo, ka bloe peusawat dua boh, jak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, göt-göt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krông pih ata peuteubiet, méuh peurumoh pih ata peulok, u cong bak pih ata paôt, leumo lam weue pih ata peuteubiet. Tabloe dua boh peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa peusawat nyan. Peusawat. Jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Nyan peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah iék bendera. Merdeka Pulo Jawa bantu peusawat sinoe. Maka udeb Pulo Jawa. Aceh jeuet dimudeb hana tanpa Jakarta. Jakarta gohlom jeuet dimudeb tanpa Aceh. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah, jak tajak bloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abu Beureueh, geujak bak Soekarno. "Nak Soekarno, gata dikurong lé Beulanda lam peucara Pulo Bangka, kuyue peuteubiet bak Beulanda dipeuteubiet keuh. Kupeuteubiet kah 10 teumasok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet," kheun Abu Beureueh. Óh lheueh nyan kah kajak u Aceh, kajak ék presiden gohlom sah presiden, meunyoe kah gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh. Geubeudôh Abuya Mudawi Aceh Selatan, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krieb geuklik Soekarno geuwa Abuya Mudawi, barô iwoe lantik presiden. Óh lheueh nyan ka watée jeuet keu presiden kah kajak lakée pesawat, kubi pesawat keu kah dua boh. Ilôn kujak keunoe, jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma kajok tugaih lôn nyak kupeubuet-buet. Ijok lah Medan keu Abu Beureueh Soekarno 3 thon. Maka Aceh Tapanuli saboh gubunur Aceh, gubunur militer Abu Beureueh Tapanuli woe keunoe Aceh. 3 thon dicok Medan pulang lé Soekarno, diyue cok lé PKI. Kareuna iyue poh Abu Beureueh meumaté, Abu Beureueh cukup berbahaya ureuëng. Soekarno geumeusumpah geutimpoh Abu Beureueh. Tapi hanjeuet neupoh meunan, neupoh mental mantong, maka icok Medan pulang 3 thon. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé keulayi, geujak muprang keulayi ngon Indonesia, geuboh nan Prang DI. Prang DI. Nyan prang keuneulheueh mak. Abu Beureueh nyak kana reuncana geuneuk cok Aceh pulang, tapi geutham Abu Hasan Kholil, "Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée ka tho han tatem tagun bu. Jinoe kayée ka basah nyak Daud, breueh lom tatôb han céh lé tatagun. Beulanda watée woe keubah Aceh bak geutanyoe yue peuék bendera meuitam buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh leukah nyak Daud? Maka han masak lé neuk tatagun bu." Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Hana masak lé. Icok Medan pulang, sehingga Abu Daud Beureueh geuék u glé ubé na ulama-ulama geuék u glé geuboh nan Prang DI, awai TI dudoe DI, nyan prang dudoe geuboh nan DI geuneuk cok Aceh pulang Abu Beureueh. Nyang na tinggai gampông Ali Hasyimi sidroe treuk. Ali Hasyimi ban geudeungoe beurita Soekarno keuneuk jak keunoe 10 lakée damé, Ali Hasyimi geucok sikin saboh geuék u glé. Trok keudeh geumeunumpok ngon Abu Beureueh, "Abu neutreun. Soekarno keuneuk jak u Aceh, jak lakée damé, Abu bék lé neumuprang." "Hana kutreun, kuprang jih. Beungéh ku that-that icok Medan pulang. Jih kupoh," kheun Abu Beureueh. "Abu, sikin ka lôn mé. Meunyoe droe hana treun, nyoe sikin nyoe neukoh takue lôn," kheun Pak Ali Hasyimi. Geuduek Abu Beureueh. "Boh meunyoe kutreun peue teuma neujok? Le that neujok rahmat keu Aceh Abu, boh ka jeuet kutreun." Maka geutreun lah Abu Daud. Pat dipreh? Di Ulée Lé di gampông Lamteh, geuboh nan hanya Ikra Lamteh. Ikra Lamteh. Pat dipreh? I Lamteh. Geuboh nan Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu Lam Teubang ngon tak malam nyoe geuteumeung kalon Soekarno geumeunumpok ngon Abu Beureueh bak ureuëng Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu Teubang ureuëng Muna Aceh. Ban trok Abu Beureueh kon geubri saleuem mak ateueh Soekarno, geuneuk nyan aneuëk keusayangan Abu Beureueh. Soekarno aneuëk keusayangan Abu Beureueh, hana geubri saleuem bak Soekarno, geutunyok lam mata. "Kah Soekarno lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kah ka peumalée ayah keuh. Kujok peusawat keu kah dua boh. Kupeuteubiet kah lam peunjara. Óh lheueh nyan kuikrar kah beujeuet keu presiden, ka tem peungeuet lôn kacok Medan pulang 3 thon, ka peungeuet lôn bansa Aceh, maka kah kuprang keuh. Maka beungéh that-that lôn. Abu, lôn kujak keunoe, kon kujak meupaké, hareuem kupaké ngon droen Abu ureuëng syiek lôn. Lôn jak jok geulantoe, lôn cok Medan pulang, beuleubeh-leubeh, leubeh hebat nibak Medan. Peue teuma ka neujok tuléh Hasyimi?" Nyan, geuboh nan Ikra Lamteh. 10 boh poin geujok lé Soekarno nyang teungoh ta-alami jinoe. Nyang peutama, Aceh na hak otonomi. Aceh na hak adat dan budaya trok bak aneuk sikula, na hak ipeugét keudroe. Óh lheueh nyan kanun aneuk yatim. Hak ulama di Aceh lagée kheun ulama Aceh hana jiikot campur peumeurintah, itu hak ulama. Kanun adat ulama teudong badan dayah. Óh lheueh nyan dijamin keuseuhatan, pré meuubat. Maka BPJS jinoe nyak bék kapiké tapeugah lé gubunur basa kon. Ata ijok lé Soekarno bak Ikra Lamteh jameun hana tamuprang hana jeuet tacok. Deungon tamuprang teudong badan dayah, kantô ulama, deungon tamuprang teudong ata kanun yatim, nyan ata ijok Soekarno Lamteh, meuhana peujuangan GAM baroesa, nyan han lahé, le that-that mantong gohlom lahé. Galak beh tapeulé ka tapeukaru lom. Maka pré meuubat BPJS ata ijok Soekarno bak Ikra Lamteh, geubuleuen lé ureuëng muna ngon ulama baroesa, kamoe jok bak Irwandi Yusuf ngon Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad jok bak Bawandi. Han geuteurimong Bawandi BPJS pré meuubat, bék, ku Yahya. Hai teubat, hai Wandi, nyan adalah Pergub. Oh, meunyoe pergub jeuet, maka geuteurimong lé Bang Bandi, Yang Mulia Bang Bandi Yusuf, geuteurimonglah ateueh nama pergub. Maka BPJS nyan kon ata geupeugah lé gubunur nyoe, ai tajok lé Soekarno bak ikraran teuh jameun, beumuphom, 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 beumuphom. Maka peunteng that-that daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupake ngon ureuëng carông. Tameungon ngon ureuëng bangai sampoe kiamat donya bangai, meupake ngon ureuëng carông sigoe-goe, meudawa. Kupi watée iboh lam glah na saka na ié, kaco, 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 kaco nyang ibeudôh pamé. Nyang hana peureulée kaco jieb ié tok. Beutrok tingkat nyan aneuk muda tang thé bék bangai. Inoe nanggroe peujuangan. Nyan lahé jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh. Linto geuwéh malam baroesa. Linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, ya. Makna jih linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, geuboh nan linto geuwéh malam baroesa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh nyak. Nyan bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata ureuëng PA, ata seuluruh bansa Aceh, PDI, PAN, Golkar, hana beuna peunteng mandum nyan bintang buleuen ata kah, kon ata GAM. Beumuphom trok bak tingkat nyan. Linto geuwéh malam baroesa, pakon kawéh kah linto dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô meutuka ija, ija ureuëng Aceh cap di batée labang di bapeuen bintang buleuen nyak ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud hana payah geumadée bak gob. Jinoe tanyoe geumadée bak gob, gob rekam geumadée bak tanyoe, tabloe tanoh Meukah, tapeugah Ka'bah, maka Aceh hana jeuet tateurimong Aceh termiskin di dunia, mensoh keudeh nyan. Hana jeuet tapatéh dosa deungon Allah Subhanahu wa Taala. Sultan Iskandar Muda mak di Meureudu ayah geuh. Raja Meukuta Alam Pidie Jaya Meureudu geuboh nan Meurahdu Gajah Éh. Iskandar Muda mak geuh nyan aneuk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk, Sri Ratu Wangsa. Umu Iskandar Muda 9 thon geuneuk duek raja han geutem, pakon gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe Rubée Pidie bak Teungku Chik Rubée Dayeng Mansur. Watée ka jeuet keu ulama Iskandar Muda barô geuidin lé Teungku Chik Rubée eunteuk jeuet keu tuanku. Lheueh lahé tuanku, lahé teuku, barô lahé teungku. Lhée boh po nanggroe Aceh. Iskandar Muda geubeuet di Rubée, bak Teungku Chik di Rubée, Teungku Dayeng Mansur, Abu Dayeng Mansur. Geuwoe keudeh u Aceh geudong sultan. Watée Iskandar Muda geuwoe Aceh Rayeuk, Teungku Chik di Rubée hana seunang até geujak seutôt keudeh u Aceh Rayeuk. Tuan putroe bak mak Iskandar Muda, trok langkah lôn keunoe, lôn jak lakée bak droe Iskandar Muda lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani neubri. Gét Abu geupeunikah Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Chik Rubée beunama Putroe Sani, lahé aneuk nyak lhée boh, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk nyang peutama Teungku Chik Rubée, teucoe Teungku Chik Rubée, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Nyang keudua lahé saboh treuk aneuk inong, nyang keulhée Abdul Jalil Syah Mirah Pupok, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupok payah rajam keunong fiteunah nyang buat geumeuzina ngon putri istana. Maka Iskandar Muda hana geukalon aneuk geuh geumeuzina, tapi geupeudong huköm zina, teutab geurajam walaupun hana geumeuzina. Kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupok, mantong mutri lam buku Aceh, payah neukalon keumbali mak hana jeuet tapeugadôh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Wahai aneuk lôn, aneuk gadis Aceh, aneuk muda Aceh, Abdul Jalil Syah Mirah Pupok aneuk lôn, maté aneuk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan beukateupeue meutuwah kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupok. Watée geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe bak Teungku Chik di Rubée mak, geuboh nan saboh lorong di Teungku Chik di Rubée, Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Kareuna hantom po tapeugét memperingati ulang tahun Teungku Chik di Rubée, Lorong Syarif nyan ka dibalek na iboh nan Lorong Ceurapée jinoe. Bak duduek panté jaga, Syarifi peue Syarifi kon Ceurapée, teutab Lorong Ceurapée. Padahai geuboh nan lé Teungku Chik di Rubée Lorong Syarif, lorong mulia. Dibalek nan jinoe iboh nan Lorong Ceurapée, nyan di Rubée Pidie mak. Nyan dum geutanyoe nyoe cukôp reuloh nanggroe tanyoe, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang buta keupada seujarah. Nyoe sipeue treuk tinggai mak teungoh tameuaroe-aroe dipeuhareuem memperingati Maulid di binéh-binéh droeneuh nyoe. Na ureuëng hareuem memperingati Maulid, balak baca kitab Jannah jilid 3. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im. Lam kitab Jannah teuntang hai maulid. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe saja jak keumeuntar, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung kami, kami adakan dakwah memperingati maulid. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, peugöt khauri mulod beuna uroe taundang jamé. Wa aghla makanan, menyediakan teumpat tapeugöt podium lagèe ngon lagak indah, tapasang layar tancap, tapasang sound. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi, ubena geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im. Oh, geubangkét lé Allah uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Nyan dum le pahala memperingati maulid, mak, soe keuneuk jak peugah memperingati maulid, hareuem mak neuteunyok jaroe sigoe. Nyan dum le pahala mak tapeugah memperingati maulid. Maka lôn mohon kepada aneuk-aneuk lôn di gampông Keubon Nilam nyoe, neupeugöt mak maulid. Ulôn tuan bangga that-that, geumbira that-that, 85 boh KK dubnoe ék neuundang sidroe peunyanyi nyang teukeunal di Aceh, sajan Haji Uma dan almarhum Manu Gapi, mak hana lé geupeugöt filem beliau. Karena Manu Gapi ka meuninggai, dan Maneh ka meuninggai, Haji Uma geukubah umpang breueh, geucok umpang péng Jakarta. Maka boleh ka geuteuju rot dakwah-dakwah inoe, rot meulagu-lagu. Nyang hadir keunoe ka mudah-mudah mak bak taundang sidroe peumain filem Aceh, bintang teukeunal di Aceh, asie taundang mulod 85 boh KK, asie neuundang lôn tuan keudéh Banda Aceh. Lôn tuan berterima kasih that-that kepada aneuk muda dan aneuk mudi, kepada Pak Geuchik dan Teungku Imum, lôn tuan bangga dan bahagia hasil hadir lôn tuan keunoe mi dan ayah. Maka teuke doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat, upaya bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim huköm beudepan. Keu anggota DPR lam neugri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugon akidah Bapak Gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapoe pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati, ya Allah, neubri beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Malik, Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseurta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat di dalam dayah keu santri-santri. Neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beudeutem pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi,